ចូលប្រចាំក្នុង Facebook ទាំងអស់ជាទីគោរពស្វាគមន៍ការវិលមកជួបគ្នាជាថ្មីក្នុងកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំនាមម៉ោង 9 យប់ម៉ោង Iran ung thách chan ravi li huong srei nam salis sein so khoan snj hu ni han pali eng khin mali so men cham pali thon srei khmae hut sarun sokha sau nea sdap son dara tek chiu leng sina tui prum su phim យ៉ាងរំរាក់ស្មីព្រមទាំងស្រីណានិងសេងហុងឈុំដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំនាពេលនេះសវត្តជូនគីងហឿមនិមន្តប្រមុនជប់ម៉ោង ទូរទស្សន៍តារាស្រាតខោជាងជន់ផ្ដាច់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ប្រធានបទទី1មានចំណងជើងថាបិទមាត់គឺយល់ស្របបាទអានេះគឺជាសុភាសិតបារាំងខ្ញុំយងបាទហើយប្រធានបទនេះគឺបដោតទៅលើណាការបិទមាត់នៃអ្នកនយោបាយដែលឈរអបដៃមើល ស្ថានភាពគ្រោះថ្នាក់ចាំទីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទី2តាមពិតប្រធានបទនេះតែមួយប៉ុន្តែខ្ញុំសូមញែកពីរដោយសារតែឲ្យវាច្បាស់បបិទមាត់បើកំហឹងឈឺចាក់ចឹងថ្ងៃនេះចាំថតស្រីខ្មែរណាអញ្ចឹងគឺយើងនិយាយអំពីបិទមាត់ប្រធានបទទាំងពីរនេះប្រិយមិត្ត បន្តទៀតនឹងចូលទៅក្នុងបន្ទាប់ពីគ្រឿងខ្លែងអញ្ចឹងមុននឹងឈានចូលទៅដល់ការបកស្រាយយើងមានថ្ងៃនេះមានគ្រឿងខ្លែងពីរកុសលរដ្ឋនៈបន្តែប្រិយមិត្តមុននឹងឈានចូលទៅដល់គ្រឿងខ្លែងនេះនឹងត្រីភូមិខ្ញុំស្វាវីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តដទៃទៀតទីចន្ទរារាមាទូរទស្សន៍សូនតារាអូលីវូដស្រាប់ខោជន់បដិការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់មានគ្រឿងខ្លែងពីរ គឺជាប្រតិកម្មរបស់ប្រិយមិត្តតកតងទៅនឹងអ្នកឈ្នះសរសេរប្រវត្តិសាស្ត្រហើយខ្ញុំបានតបថាសម័យនេះគឺខុសពីសម័យ30ឆ្នាំមុនមន្តាវីឬខុសពីសម័យបុរាណ កាលពីជំនាន់30ដែលអ្នកឈ្នះសរសេរប្រវត្តិសាស្ត្រអត់មានប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយឬក៏ដំណឹងណាដែលប្រជាជនអាចទទួលបានទេអញ្ចឹងខ្ញុំក៏បានផ្ដល់នៅចំណុចពីរសំខាន់ៗចេះជាតិខែមរាទី1ហ៊ុនសែន អាចកែប្រែប្រវត្តិសាស្ត្របានលីសុធីរីបេះដូងកូនខ្មែរដរាបណាហ៊ុនសែនប្រមូលសិភើប្រវត្តិសាស្ត្រនៅលើសកលលោកទាំងអស់ទីសានទៅប្រៃដុតចោលអានឹងទើបអាចសរសេរប្រវត្តិសាស្ត្រស្រេចតែចិត្តបានបើអត់ទេអានឹងគឺហ៊ុនសែនកាន់តែសរសេរប្រឌិតរឿងលីកំសត់ កាន់តែស្រាតខោឲ្យខ្លួនឯងតែប៉ុណ្ណោះបងប្អូនខ្ញុំណែចំណុចទី1ប្រាប់ទៅហ៊ុនសែនវិញឲ្យដុតសភៅចោលទាំងអស់នៅលើសកលលោកបងប្អូនខ្ញុំនិយាយអំពីចំណុចទី1នេះខ្ញុំបន្ថែមរង្វង់កញ្ចក់ទីចន្ទរារាមាអំពី
ประวัติในประวัติศาสตร์บันทึกสมบูรณ์ประวัติศาสตร์ขมายยืงปิดดาวน์ไหลคือชราตั้งแต่บารังจีนักสุเสดโดยซาไต้กัมพูชีสถัดเข้ามาในกลุ่มนิยมบารังคราวมาติดสมัยตุนเนปจับดาวมีนเนี่ยประวัติวิตูหรือก็เนี่ยศึกษาสตร์เชียวิจิตรประวัติวิจิตรนั้นสุเส ชิปิซาอังกฤษโดยจีนจนเชียดอเมริกนั่นเองจนเชียดอเมริกเชฟเวนสเตย์มอริสโดยจีนจนเชียดออสเตรเลียเองเซ็งเซ็งจังเตอร์อเมริกออสเตรเลียมินสเตย์เวนเจมอริสมินเดวิดเชนเลอร์ยัดอุยนั่งมินประวัติวิตูเซ็งเซ็งติดนั่งมินเนี่ยศึกษาสายจีนเซ็งเซ็งติดเกสเซ่ประวัติศาสตร์มินได้ถ้าให้ตะไว้บ้านจีจังดีเกจับดาวน์สเซ่ประวัติศาสตร์จับอารมณ์แต่เลือกกัมพูชี ตั้งแต่เมื่อหน้าบ่เพื่อโดยสาไต้ทำไมกระห้องสำหรับมนุษย์ปริศัยเป็นนึกจับประเดิมตีนอารมณ์ปิพุกโลกอ้อยสำลังมือบกปะให้ถ่านีนานาวันให้ตะไว้บานจีมินกาสำหรับรุกิลปริศัยเนื้อขนมระบบขมายกระห้องต้าวิมินรึกกลไว้ต้าวิมินมูลละเหตุเอาไว้ต้าวิบังกอลังได้เอาไว้กระตานึ่งได้บรรดาลอ้อยมิน จีปิเซ่เน็ตเดลโซเซซิพาวลาบิลาบิจีปิซาอังเล่นั่งจีปิซาบารังหรือจีริชินดักเตอร์จีประเทศนบัตศึกษาสราวจิ๋วสำหรับนิคายกบัตสราวจิ๋วบันดึกธนาอนุบันดึกแต่เพื่อจะนั้นยังเมืองเคยเตอร์คือศึกษาธนาบันดึกหรือก็บอกปุ่มจันจิสนาไดสิเพิร์ลสิเพิร์ลสนาไดสำคัญสำคัญ เรนฟรองสัวได้ในยัยแปะปอนแต่หนึ่งประวัติศาสตร์กัมพูชีโดยจีสิเพอร์ได้สเซียมปีอันนี้กุมมันนี่อันดูจันแต่อันนั้นคือเวียแปะปอนโจแต่หนึ่งนะระบบขมายกระหอบเวียแปะปอนแต่หนึ่งประวัติศาสตร์ได้เหมือนดาลมีนกากับสำลับสงครามเวียดนามสงครามเวียดนามในยัยมปีในอันดูจันได้อเมริกันคือเจ้าติปุล เนี่ยมกดอลลุนนอลมกดอลสมัยสิกุมเรนิยมวันนาโกนขมายมกดอลกากับสำหรับในระบบเปิดเปิดมิ้นสิเพิ่มมุ่ยได้สเซได้ลูกสตีเวนเชมอริสกดบ้านดักจำลองจึงชิปิซาอังกฤษฐา Why Vietnam invaded Cambodia ชิปิซาขมายค่ะให้เอาไว้เวียดนามเชลียนปีนกัมพูชีนั้นไอ้กษัตริย์จะเจริญติด ได้เนี่ยประวัติวิตูปิภพโลกจับประเดิมจับอารมณ์เตลเลอประวัติให้ตะไว้บานจีมินการสำลับรุ่งกินในขนมปฏิกรรมปุจิจึงประวัติเป็นอนุตาเกสเซย์ยังด้วยมาได้ปริจิเมประวัติศาสนุเกสเซย์ตั้งปีฮุนไซน์อัตวันเกิดตั้งปีฮุนไซน์อัตวันแจกซอ ตั้งปีหุ่นไซน์กับปุ้งแต่จะบังคณีอดบังเรื่องไอ้เกอไอสอเซในจุ่มวิ่งแทนทีวีประวัติศาสตร์บังกนาเกสเซคือเกจับดาวสักซาสราวจิ๋วการสักซาสราวจิ๋วคือเกจับดาวไปเตลือกตาจิตรันปุ่นแต่กตาสำคัญสำคัญคือมีใบสำคัญสำคัญเนี่ยไงนี่ประจมัดจิ๋วบอลระบักขยมมาเนี่ยเฮลพิรม กตาตีมวยคือไอ้กษัตริย์ยงอุติฮอถาเนี่ยในขนมสังเครียมเวียดนามในขนมสังเครียมมันดูจันเนี่ยในขนมสังเครียมในอาณานิคมวิจิบาจิมินไอ้กษัตริย์ได้สอเสดอยสัตราจานามุยไอ้ในสกอลเจลัยอเมริกสกอลเจลัยบารังหรือก็ประเทศญี่ปุ่นในสิ่งจังกีตรสักษาสามชิ้นตัวเรื่องนั้น เบาแต่สมัยเลิกการแต่จึงเลื่อนเทียบเมียนอินเทอร์เน็ตเมียนกูเกิลละก่อนแต่ไว้ปกวิจัยแต่มาดองจองบานไอ้จริงหนึ่งก่อนแต่ทำเมียนกับไรคลาสยิงอ่านบานปุ่นหรือทำไมกับไรคลาสยิงเติร์ตติ้งแต่เป็นยังไงกับไรคลาสยิงเติร์ตโจชิสมาชิกไอ้เซ็งเซ็งตามหลักคันเกณฑ์ในขนมมันอะไรเนี่ยประโยชน์จึงตีมวยโชว์เลือกไอ้กษัตริย์ตีปีโชว์เลือกบัตรสมพีบัตรสมพีอุติฮอทาเกตุสมพีแต่ฮีนามาเร็จ
sầm phì để hiên bà rằng sầm phì để hiên này ở Việt Nam đại miền này chúc bay cao sập chân năng hai cái ban promo là tên là này thằng ở nưng bạn đường đôi chia đôi chơi đôi khnì cả đôi khóc khnì cả đôi kia dốc một tròn tròn nâng vị phì để khả năng phát triển cái vị phì từ lúc ấy cả xa pháo cả ô tia ho thả hết ấy ban chia cái đăng thằng Russia chui Việt Nam anh nưng cứ cái vị cái mưa từ lúc ấy cả xa chụp nè tầm đẹp tầm nông ăn rạp chiến rồi bài ca chậm mai chậm nấu ca xây lùi tầm đẹp tầm nông rồi viên bại này chung kỳ mưa tổng oh. Hết được chứ nè ban chưa chậm nói tí pi bị chật xuống đây nhóm trong ao pri chậm mất nè nó mới chậm nói tí muối nè chậm nói tí pi cứ an siêu phơi provotisa đây sò xế đau nè provotisa ai kể công an siêu phơi đây sò xế đau hôn sain nâng nè con trai bò rì vả là bác Hun Sen trong miền là pi năng thì Hun Sen nè thì rong cầm bông sử đang bay cài prai pravat để sạc bàn trâu bò mâu sự phàu chung với bị phục lục bắt trâu tầng ấp tì mối tì pi bởi dương trong đăng pravat để sạc cung tàu an sự phàu nục nóng và tê cam phù chi đại bộ chi bị sạc mày anh nâng ảnh cô lan cần thì bao cả na cả xuông bạch chữ văn nên không bằng na lấy hôn sai đấy nữa nè kim chi anh nên sao ta bỏ vào ta sai cô là anh cần sơ sê đau nè chén nè ông cô sơ văn đẹp hùng bờ khạc kỳ thái lực hù men sơ sê đau nè chén nè không khề mình sơ sê đau bệnh đất đai ta bệnh đất ưu tiêu ta miên bệnh đất nơi bệnh tây cam trước miên bệnh đất piru là bảy bệnh đất đai sơ sê bỏ vào ta sai đôi chỉ ruột chẳng trả bớt ruột chẳng trả bớt nên còn sơ sê bỏ vào ta sai tha hôn sai chặt chìa bị sạch có nó vô tư sát chân chân này vắn nó vô tư an hồ bà cách cho ấy hả vô tư sát sạch con nè ta hôn sai nó chặt chìa rồi hốt đọc bà chô bàn lùi bàn cắt bàn nghe bàn múc lỏng đây anh ăn ngọp bình ngọp tư sốc chất bà chô hôn sai nè rô hai tử xong rút sạch con nó múc đôi hôn sai bẹt bất anh không mà chê là sạch con này nà có múc đôi hôn sai mấy tạm bớt sạch con sạch chăn rệ chìa vô tư cắt cái bà lời nà đó nè cắt cái bà chùa nơi tôi buồn không mất mà tạm nhầm chạm rồi không ai xa mà kì chẳng anh ấy mùi tiết bánh đất sọc tốt còn rọc hơn thá phùm hình xâm rấn được nông đầy dùn bánh tiết hay ná tìm một bộ sọc một bộ bìa phùm hình xâm rấn nè chẳng bọn bốn bởi dương tàu an bởi vật vật chia đá sở xế đòi hồn sáy đá sở xế đòi rốt chẳng trả bất đá chia bánh đất bởi vật thật xa sở xế hồn sáy chạp chít bạn bây giờ sẽ là xế hồn sáy chạp chít bởi sạch con sạch con nên một cái hình hình đưa hồn sáy chết thành dây tại mùi tiết chỉ bởi xế rít nè rốt chẳng trả bất bánh đất đây là bây rồi bởi hồn sáy nâng sở xế bởi vật thật xa nâng cứ quát bàn rốt khuyên thả mày tí nạ tí môi sập tui rốt khuyên thả phùm hình xâm rất là nông đầy dùn chạy trốn đó tí tí bánh đất nơi rốt chẳng trả bất rốt khơi thá ai ở đám xóm rèn xí chỉ còn bỏ bằng cách rồi bỏ ai ở đám xóm rì rì á bởi rốt khơi chẳng chẳng ấy bán nhưng từ thứ mấy sắp tay chỉ bỏ rì bá đáy thất nơi kháu xâm bít xó xế bà cháu bà cháu bà chú bọn bà ôn đôi đại nhóm này dây mạnh chẳng bà vốt tờ xa nơi Campuchia bà cả ná xó xế đời hôn xa nhưng dân án dụng phần tụ đời bà này các bất cứ ọt tê giúp thì thoa chia sẻ trời chuẩn bởi cả bây cho mình xe về đó nếu thì khăn bây cho mình được tây tiết tu được tu sơn đà thảo vi sẽ rạch kháu chuẩn bởi cả plạc bắt đồ mắt cầm nịch nụ xí cương khai em tìm bì miên tiết ngay nếu như mà anh tọp hay và tọp bọc tiết thì nhóm mình đăng thả àm đá sẽ rạch mày gót bán tọp của nhóm rưu cái dạng nà đi miên sơ bố ná tu ông á thơm thờ ai cái nét nhung sông là gì mà tách cho mà là gì cái tha lục rú trấu tái sầm rộp sầm ruốn vì phía ai nấu cảnh đà lượng vốn cái nhung là gì mà đó mà và ta đi cái nhung là gì để sao miên bịa môi thắm mày tha hỏi công vì phía chê sầm đạch rút cái nhung sầu lạnh thắm mày đôi cái nỉa tiền thắm mày bà trắng nâng thắm mày cả nằm bạc cả nằm nạc suy trì vâng vâng mà nút ở trên dây bộ phết nâng mau nè anh ấy cái hơi thả đau tua chi ở trầm trâu rồi nè dương trâu chục ba thở dương nêu khăn na bất bật bật hơi cùng tiên sơn đã ra ao ý tư bật lạc nêu cảnh đáo rồi viên lý mũ nâng tức ọp thì sao
nhóm tôi bắt cháu liền bộ hay nhóm bắt dọc thì anh ấy dọc ta đặt nó bật quân này nét để anh tăng nhóm bắt được ở vậy nhóm ở nơi gần đa ở viên dứt thì thua nên ạ dứt thì thua này nhóm nâu khang dứt thì thua đại cấp cấp cho nó ai nhóm nâu gần đa ở viên dứt thì thua nên dứt thì thua dứt thì thua mà hà nhóm ở nơi gần đa ở viên ông bơ ạ cọ nâng ông bơ lọ đi nhóm nâu gần đa anh ấy khi nhom nêu khang ông bơ lỏ đại khả, bắt ta bịa tham mây để quật prà nè, anh ấy khi nhom tôi lọ bỏ sải rồi, à bành bành này, có tha xôm lục kêu vì phe công chế sầm đạch, khi nhom có top thả, khi nhom ở đại chế hôn sai tí, thắc bất tại khi nhom chi mà nu thâu tiếp tôn tại thôi mà đã, bịa chế viết cứ chụp bịa rồi mà nu thâu tiếp tăng hồn. Phần tay miền tì khá tí tức nhóm dây bọ này sẵn bị chế thao tiếp ơi đại bà đói hôn sai em chê cầm bùn mà nút có bà bị chế nìu hụt anh chắc mang chế khá nhóm tha bông phôn nét đây bị dây giang được cho nó hơi đau tu thừa chìa trâm ạch cả ở ạch trâm trớ này mình mến trâm tay chìa mà nút đại miên khua cơ bào cả thao đi cứ thêm tên chìa mà nút đại miến khu có ba cả tháo nâng cho lý mốt được tiền ai ai dù yên vì bố bọn vốn tăng vì cao mà qua tù rồi tù xôn ra mà khi nhóm đại chê đấy ọt con bầu lý hòa anh chân mà thì khi nhóm ta xôn ra có đại chê là nà đi hôn xa anh thì ta đại chê bà mạc kì bà tốt mốc trong đặc thải trẻ sao đặt tới này anh đu chứ sao biện chê sao kìm mùi bà sân chìa nơi ai sắp bị chế hay tới bàn chứa tự còn trở hôn sáng để chế phá mát ác sở sở lực thua bà nơi ai sắp ác dốt tị thua hay tới với bàn chứa đây tự còn trở hôn sáng chặt nạ phật tận phương đặc cốc chẳng bà nhạc bà nơi ai sắp ác dốt tị thua hay tới với bàn chứa đây tự còn trở ông bơ nơi khăn ông bà tế Campuchia ác dốt tị thua khơi mình phân nơi chọc lăn đầy thị chân nàng sắp hay ai chắc ngạc cái này nè nè bọn bọn trâu bị cha ra nà tập ạc nìa hai nhóm ọt miên tờ to kìa đi nhóm khoan nói chùm riêng tập bọn ngài bây chứ mất nè nè đại tha xôn ra chê nâng nhóm mình đại chê nà nà tế là anh mùi sọc tha xa rì bờ tìm mùi tiết ủ tí ho tha xôn ra chê ta nè nâng bất kì sọc ca chê bà mát mẹ nè bởi sọc ca chê bà mát hẹt ấy bàn tư chì quam trô hôn xa anh chê bà mát hôn xa anh chê bà mát chai giá sẵn màu cửa hòn xa hào nặng mà đó tấn này môn đình chiên châu tận tận đó bà thiên là bọt sống khẳng bẹp bọn tấn nâng bị chế này mà nế trâu thươi là ổ chế định nặng cơm nâu khá nông bà bút tà sát sá miễn trí sá đây môi tẹt đi là mẹn chế đi rưu có cái phá bị bồ tô bồ tô nâng cứ tẹt đi là ngay bồ tô mình mẹn sọ xa rồi cái thà bồ tô bọc côn cú bồ tô rưu có tẹt đi là bọc côn cú tẹt đi là lãnh tham xu đi kì chạm đặt tế điên bà côn cú lược cầm bù thế lẽ nó rốt đôi kì thẹn tì kào tôi lược cầm bù bà côn cú tế điên ổ tí hoa đôi chí bà côn hôn xay bà côn chạm mà nụ phạm tức bâu đặt cốc có bọt chít nế xông bây tay sở lăng đâm đa ơn chơ mà đa ơn khai dạy chôn có bọt chít buôn chương tì sử chó ta bà côn hôn xay nâng cú bà côn tế điên rư cô bà côn cú lược cầm bù bà côn cú tế điên đó là dương từ lược cầm bù anh ấy lại là rũ á đôi kia thẹp vì cậu chẳng bọn phố nẹ này lưu cầm phố hôn xài nếu không Facebook của tì họ nẹ nâng đai miên phải chia prey và phía bây tí miên tự phùng cùng vũng nè nẹ nâng đai miên kể tự quam trô nẹ nâng miên xoay chung mù nô nà cả đau ý bọn phố phó tăng chạy sài nếu không bà tế cầm chia bà chạy bọn anh á nè rất rất thi nụ rất thi bổ áo ý tế tự lưu cầm phố hôn xài rất là xoay đúng không hết ấy lưu cầm phố bọc cô tế điền lẽ nó rốt đôi cái thẹn thì cái bây giờ mất sống tốt anh bà nhìn thấy bác tầng hào xong mà tầng hào nó gọi khăn non và xong bác tầng hào bằng tách bác đọc bình nếp tì con tài
ឥឡូវយើងទាញអានឹងមកតានេះបន្តិចបងប្អូនខ្ញុំយើងពាក្យជេទីមួយចំហររបស់ខ្ញុំខ្ញុំអត់ជេទេហើយពាក្យជេមិនដែលពាក្យល្អទេហើយបើដោយសារតែវាមិនល្អហ្នឹងហើយតើតែមានរឿងអាក្រក់កើតឡើងទើបមនុស្សអាក្រក់កើតឡើងដែរក្នុងពាក្យជេនេះណាខ្ញុំនិយាយពីចំណុចសំខាន់សំខាន់ចឹងទី1តើជេខុសដែរឬទេនិយាយជាទូទៅជេខុសនិយាយជាទូទៅជេខុសហើយសូមកុំជេអសរៈអសមធម៌កុំប្រើពាក្យអសរៈសមធម៌ប៉ុន្តែបើដោយឡែកដោយឡែកជាទូទៅខុសប៉ុន្តែបើដោយឡែកចាស់អង្គបុយត្រូវវាជាការសម្ដែងនៅក្តីឈឺចាប់ឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនឃើញគេវាយសម្លាប់មនុស្សនៅនឹងមុខឬក៏ឃើញបរោះពេញវ័យម្នាក់វាយទាត់បោកកូនទៅនឹងផ្លូវហើយជន់ក៏កគ្នាស្រែករាហូសំណួររបស់ខ្ញុំតើយើងត្រូវថាអូអស្ចារ្យណាស់បរោះណាអូលោកពុកលោកពូលោកអ៊ំអាលោកអ៊ំពិតជាបោកកូនបានល្អណាស់កូនលោកអ៊ំនោះឥឡូវហ្នឹងលៀនដាតហើយបោកភូសឡើងគ្នាបែកក្បាលហើយចេញឈាមហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះទេជីរីបែនលោកពូបានយកជើងទៅជន់កកឥឡូវគ្នាបាត់មាត់ឥឡូវនោះគ្នាបាត់មាត់តិចអូល្អណាស់សូមលោកម្ចាស់មេត្តាខន្តីអភ័យទោសហើយខ្ញុំសូមថត់បន្តិចចុះណាអត់ទេបើបងប្អូនឃើញគេវាយក្មេងបោកទៅនឹងផ្លូវជន់កកលៀនដាតបងប្អូនទៅពូលពាកអញ្ចឹងណាអានឹងគេជេរបងប្អូនវិញគេជេរអាអ្នកពូលពាកអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចអេះលើកកម្ពស់បុគ្គលគួរតែដៀលពួកអាបុគ្គលដែលវាយបោកក្មេងលើផ្លូវនឹងជាបុគ្គលគួរតែដៀលប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនជេរត្រូវវិញជេរសាហាវសាហាវដោយវាយក្មេងនឹងរំដាស់បាញ់វិញអ្នកខ្លះមិនត្រឹមតែជេរចុះពីលើឡានទៅវាយដូចនៅក្នុងរឿងនេះណាយើងមកដល់ថ្នាក់ហ្នឹងមកតែចុះទៅលើឡានទៅចាប់មនុស្សនឹងបោកខ្ទប់ទៅដីទូរស័ព្ទហៅប៉ូលីសណាអុកបិចសម្ាងអានឹងរត់តែត្រូវតែលក្ខិសៈបើសិនជាយើងមនុស្សជេរប៉ាតណាប៉ាតនេះឬហ៊ុនសែនជេរប៉ាតណាប៉ាតនេះជេរដូចព្រំញីយំជេរប៉ាតណាប៉ាតនេះខុសទេប៉ុន្តែបើក្នុងកលៈទេសៈអំពើសាហាវព្រៃផ្សៃយងខ្នងនៅនឹងមុខយើងហើយយើងទៅថាអូណែលោកម្ចាស់អូបងប្រុសបងប្រុសបោកកូនទៅនឹងដីបែកក្បាលហូរឈាមហើយយកជើងជន់ក៏អឺវាបាត់ឈប់និយាយបងប្រុសសូមមេត្តាអនុញ្ញាតបន្តិចបានដែរឬទេតែឲ្យខ្ញុំថតរូបហើយខ្ញុំសូមបង្ហោះនៅ Facebook សូមមេត្តាខន្តីអភ័យទោសអានឹងយើងងាប់បាត់ហើយគេជេរយើងបាត់ហ្មងណាគឺត្រូវជេរអានឹងហ្មងឥឡូវយើងមើលស្ថានភាពត្រឡប់មកតាណាមែនទេដែលគេជេរហ៊ុនសែនមានជេរខ្លះត្រូវមែនទេយើងមកថាបើនិយាយជាទូទៅអត់ត្រូវទេប៉ុន្តែបើស្ថានភាពហ៊ុនសែនសាហាវហ្វុនទៅធ្វើឲ្យមនុស្សមួយចំនួនហ្នឹងវាទៅតែជេរវាបើអ្នកដែលនៅអារម្មណ៍ធម្មតាអត់បានប៉ុន្តែគ្នាក្មេងវត្តស្រុកស្រែគ្នាដែលអារម្មណ៍គ្នាទុកអត់បានហ្នឹងណានេះគ្នាត្រូវតែជេរហើយត្រូវទៅទៀតមិនត្រឹមតែខុសទេមានអ្នកខ្លះស្ដាប់ទៅបានបន់ទៀតដែរហេតុអីបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនដែលខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍អំបញ្ញមិញហ្នឹងឃើញឃាតកោវាយដំសម្លាប់សាហាវព្រៃផ្សៃណាហើយយើងជេរវាធ្វើឲ្យយើងធូរទ្រូងហើយអ្នកដែលជុំវិញហ្នឹងក៏ធូរទ្រូងដែរប៉ុន្តែបើយើងនិយាយជាទូទៅនិយាយជាទូទៅអាហ្នឹងគឺអត់ត្រូវទេចំណុចទី1ពាក់ព័ន្ធនឹងជេរចំណុចទី2នោណាជីជីវិតអ្នករៀនមនុស្សជេរបើយើងនិយាយចុះយុវជនដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យវាមានច្រើនការពិតមែនប៉ុន្តែវាមានពីរសំខាន់សំខាន់ណាគឺមនុស្សសរសៃប្រសាទនិងមនុស្សមានកំហឹងមនុស្សសរសៃប្រសាទដូចជាហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនក៏សរសៃប្រសាទដែរដូចជាព្រំញីយំអានឹងសរសៃប្រសាទមនុស្សខឹងមនុស្សខឹងក៏មិនជេរមនុស្សខឹងមនុស្សស្អប់មនុស្សស្រឡាញ់មនុស្សខឹងមនុស្សស្អប់អ្នកបបអាយអានឹងជាហេតុអីបានជាយើងឃើញគេវាយក្មេងជន់កកលេណាយកនៅតាមផ្លូវអានឹងយើងជេរដោយសារយើងខឹងហេតុអីបានជាមនុស្សមួយចំនួនជេរហ៊ុនសែនដោយសារមនុស្សទាំងអស់នឹងខឹងមនុស្សទាំងអស់នឹងខឹងខឹងហ៊ុនសែនវាសាហាវព្រៃផ្សៃយំខ្នងណ៎នេះដូចជាការចាប់យុវជនសច្ចៈលោកតែអីគ្នាដែលអត់គួរតែឲ្យមេដៃមីគួរតែផ្ដល់ដាក់គុកអានឹងវាកើតទៅជាកំហឹងណា
đôi khi này hai cái bạn hôn sai anh chị hôn sai anh chế đời xa tại hôn sai anh khấm nắng sao sai và sạt hai cái bạn còn khấm đời xa tại còn ở sầm bạch đứng bồng nọ một tí hoa thả anh ấy còn trắng rụm lia cả nặng bạc sừng khử chìm áo mà nuốt tóc oh tôi trôi rồi mùi quạt và tay còn rụm lia bán về cao tôi chi cả mà hăng quạt tôi chi bạt nà bạt này miên pê quạt quạt chi đau nhận khấm đi ở tia ra quạt chi hầu văn miên đây là thơi quạt quạt chế anh chạy yếm, quạt chế xong rèn xì, ấy chẳng tới. Bởi ta quạt ở tiêu là quạt chế hầu văn, ta hầu văn á. Ta mới được thưa ấy, đây xả hào bây xây, tôi đoàn rồi hốt đầu hôn xảy hào ả. Ở tiêu hào, hào ả hầu văn. Vì ổn miên, anh nâng ngay đây hào thơ mà nụ sử xây và sát. Cứ chế về miên mà nụ sử xây và sát, nhưng mà nụ khăn. Nẹ na cả đời khăn, chế chỉ cam một sức là bỏ nặng khăn, bỏ tạc kèo. Dương cả đời nẹ là ôi, cái đời ôi ta khăn, đại khát tư là miên bị chế khó. Còn tại tha nẹ đại miên sự chi và thoa miên cao, đúng có buộc cái ách chi bàn hơi chi cho bỏ ra bọc nhóm cú tại chi bây cho mình. Chia vì đấu nít tư căn bây cho mình được tẩy tiền. Tu được tu xôn đã sát khao chân và đại cạc lạc và đồ phát cầm đất. Ông linh nâng cháp đi này. Ác xó thay bạc nhóm ọt chế án chứ một ấy. ประเทศนบัตตีมุ้ยหนึ่งตีปีจวบคณีแต่มาลองบวกยงในใจตัวไปโจลคณีประเทศนบัตตีมุ้ยในเมียนจำลองจึงถ่าบัดมดคือไอ้กับผิดโยลสลบบัมบัดมดบัดกำหังชื่อจำสมหุ่นปริยมันพิซซ่าบารังบัดตามขยมจำอันนี้กีธากีเนดีหมูต้มสั่งอันนั้นเปียคลาย bởi ta bởi bị với anh xong xay thành chè cái lắng kì nơ đi ba lờ mẫu anh nâng bà trâu gram mẹ vì trâu vi cho có bà trâu vi cho có rồi mong anh nâng cư thay chè cái lắng kì nơ đi ba lờ mẫu nè công sẵn chứ bị xa khám ái bộ tha nè mân nì dây bất mốt ấy kịp hiệp ไอ้กระเพียบบางคนขยมเลือกใบบุญจำนวนโดยต่อเติมมันเนี่ยเนี่ยได้บัดมวดจุ่มปูอ่ำเปื้อเนี่ยบัดมวดนี่นะคนมันเหมือนสงบสงัดนะมันเป็น meditation นี่มันสมาธิมันไซเลนซ์ไซเลนซ์เนี่ยบัดมวดนี่คือจำสัมดาวบัดมวดมันเนี่ยคืนกี่หลุมลูกคืนกี่สำลัก คืออย่างเปื่อยจะถอดสังคมคืนกี่โอ้โหปุ๊บมาได้ครูนไอ้โกนเจ้าครูนไอ้ยกเตอร์สำลักตีหอยึดบัดหมดไอ้อันนั้นยึดไอ้กระเพียบจนฉะนั้นปอลปอดปอลปอดยึดไอ้กระเพียบยึงอัดเมียนตะปะช่างด้วยขนมจัดยึดปะช่างมันไปหมดยึงอัดสกรรมเพียบสมาร์ตบารังก็ทำสมาร์ตไอ้กระเพียบจังบางจีกี้กงเอาไอ้มันดูนั้งมันเนี้ยบัดหมดจุ่มปุ๊บอ่ำเปื่ออ่ะยึดติดหัว The world will not be destroyed by the evils, record evils, but by those who watch them without doing anything. Nên bị phục lúc nâng mình trời bàn bầm plan đau mà nụ ạ cỡi để sao mà nụ là ổ bất ngọt. Ok chẳng, cho ốc đáy mưu. Cái nhóm này dây trong này, chúng ta tìm mùi, cái nhóm khơi ăn tập bật. ระบบโลกประเทศซ้อมแรงสีนั่นเองไงดิได้กดในใจอ่ำปีประมาณสักเรื่องไอ้บางคนซาระบบซ้อมแรงสีบทตามจิตตุซากดชื่อจับเพราะให้จิตซ้อมแรงสีกดไอ้เปลี่ยนได้เคยยุ่งแวกจนได้จับดักกบโดยซาในปฏิฐาน กู้แต่เอาเมดายโนรบนี่ยุ่งแวกจนโดนใบรุกในกิจจับนี่นะตระบาลรัฐาพิบาลบ่มเปะเมดายมีหายทอดดักตู้หรือตู้จีอันตรายจีเนื้อกำบุจีใบตู้จีเอาเมดายมีปุกเครื่องยินนั่งปุกกับบ่มพลายไปเชื่อหายตู้จีจับเนี่ยเนื้อก่อสร้างกาปีปลายทางตัววันขยมเมื่ออัตบัตซ้อมแรงซีก็เสียนะขยมไอ ตมน้องจีขยงไอจอลบนขยงบัดเคยกอดเถอะเพราะให้จีกอดสระตึกพนักบางคนได้บรรทุกมกขยงสอเซนเอาอัดบอดมวยทางเจ็ดไทยไทยหุ่ยสาหาวรกเล็กดักขมิ้นบางคนนะแม้นสาหาวไหนนะแม้นปรีไซไหนนะ
Khám ai có hôm xa hào này, bây xây này. Tại tôi chỉ giang na cả đời. Khám ai có hôm có việc trở tái. Rương một con nuôi liên thả nuôi chọc. Chê mùi. Bọn ta nụ. Cứ cá cà bía thuần thiên thoa mà chết bạ rì thân. Bài tớ chỉ bảo mát bảo mát sắc. Phê rì vẹn căm. Các bọt chết. Bọn bọn. Anh đi kì hào ta hồ hẹp. Xa hào rộng lên đặc khám in. Anh ấy. Sốc xa rèn. Nhưng khi mơ từ xa rồi bỏ lúc thêm xong mình xì. Đại quát xa xế ngày nế hả nè. Quát tha bảo mát bạch ấy hay bảo phôn ta an tới khi mọt rì cả. Nóm bị ấy để lúc thêm xong xì đấy bảo phôn khi dây dôn nhưng mình ấy ta chọn ngồi thuộc an. Rinh đạc cầm. Khi tùm nông tha. Xong mình xì bảo quát mình xa tức phân nè chá. Quát ôl đám trung đây. Chẳng xì nè. Hai khi nhóm chưa tha. Miết tục phùn. Nghĩa nâu khá nông ni. Bà mình sẵn tức phân này có ưu đang trung này. Khi nhóm sơn đà ra. Rồi hốt khi nhóm giấy pra pri chỉ bật trăng chê. Thế bất tại khi nhóm chi mình nụ. Nè. Đại ớt hốt tức phân này. Nơi chúng buộc mốc camera tu được sao. Bọn tay xong rây nà bọn bọn này. Bia đại khuyên. Khám mình tốt xa rây. Cú ôi ảnh nè. Cú ôi xả lãnh. Cú ôi xả xả nè. Lực đáy chân bí kênh chọc làn. Trên bàn cái đặt vô tôi đặt cục bí xó. Ta bọn phô ôn ná. Bà sân chỉ nẹ xa này hà dụt tịt thùa. Ai túc tức phân hệt bàn. À lời khiêm xua được nóng nhỉ. Xa đuổi mình. Đuông ồn. Bà xâm rắp bộ xì phì phí nâng ai dòng đà vì đà cầm. Đà là khám miên mà nụ sợ thùa. Bộ kê. Chỉ rừng thò mà đà thì được. Khi nếu bọn bọn thì trở tay xâm lập bằng lúc hơi. Đói lại dân tục ảnh ảnh. Dân đi dây xâm lập mà rì ra tìm. Mà nụ đã miên côn là thòa. Mà nụ đã xa này hai dân tình thòa. Ta bọn bọn hai từ ruột thế. Nẹ đại ca bia bạ rì thán. Bà mát bà mát sát. Để xong mình xí thác. Bà mát sát bạch xa ấy. Rương xa ấy. Cót hùa chất cơ ta. Ta nè, nhóm trong này dây thàn chết. Xong mình xí ớt bất mọt thế mong bọn. Dương tổng ốc nên nhạc nơi khởi ai bật tế. Bông ôn được nông sổ khám ai xôn ra rút đồ bài. À nâng thì thà. Bịa rồi bác cả nạc bạc tế chỉ chân. Và tay bờ sân chỉ nhạc được tế dò. Bịa nâng tập ra đáy. À nâng chỉ bò rì bá. Nâng chỉ ả giống rồi bác cả nạc bạc tế chân. Vì rút cả nạc bạc tế chân. Kì bà bịa thà rút đồ bài nâng. Đã bây giờ xôn ra nâng chốc rút. Rồi xôn ra nâng cứ thà. Sát kháu chân bà đại cá. Plak đô phân hạt cầm nực. Nế rút của bà nâng đá rút bài mà chan bàn. Thà chân của bà đây. มันเนี่ยก่อนปลุกบานบายซีได้เราเป็นโดยลุยจีนนามเรียลพร้อมตีวนาประชิมจักประตีนโป้น่ะบางโป้น่ะนั่นไงชี้ชี้ย่อมมันนู่นได้โดยซ้ำเร่งซีอ่ะย่อมจังในใจถ้าชี้มันนู่นได้เป็นคนหนึ่งทว่าขบวนบางคนเพื่อได้เคลื่อนอ่อนเพื่ออายุติดทว่าหายอัดแนวเนื้อสิ่งชูจับสระตึกพเนจรสวัยสำไรจะระบกกอดกากาตุ่มจีมันแมน mình nô lào nè đòi toa đòi sầm lên tôi sầm lên không sao gì sai đây mình men có cắn cái ba mê kro được không bật tiền cầm một chía nè con tay nẹt đã an xa rồi bao con rồi thốt đấy nè rồi hốt đòi bom ôn dương môi chìm luôn sắp tức nét bằng một nhưng mà thì không than chết nẹt đây khơi như rút phíp nâng chập cho lột xa những đó cả nặng bắt và di chuyển chân. Đang biến xa là chết xa hai bệnh xa y quam trô ẩm bơ bà lấy bụi xa. Rùm lốp sở thị mà nụ thông ngôn thông ngôn. Này, dương chưa mà nụ đại xa này hai chút tịch thoa. Xa này hai dương có miên bom, dương có miên phá ôn, miên mai ơ, miên cru xa đôi kì. Chỉ bởi xe hôn xa y nà miên côn, miên cru xa, miên cháu đôi kì. Miên công cru xa, đại trấu thai đã xa đôi kì. Ta nạ nà mà nạ nơi tì nì, ai túc. Tức phân hệt bàn. Bế đại khuyến rút hiếp giang được chứ mọc. Khi nhóm chư thà. Mà nút tách ta. Tôi chỉ mình dùng tức phân hệt hô cách thật toàn. Ôn tay khá nông chất gồm kìa. Khi nhóm xông chùm riêng bây chứ mất thành chết. Khi nhóm xông ra. Rút nâng khá nhóm mưu. Ôn tay khá nhóm mưu về trang bếp. Rồi hốt đó khá nhóm lên nhìn mưu không. Rút vì khá đốc khá đuôn về xã hào bếp. Bằng bọn xã hào. Rốt lên đã khá miếng này. Mình đang chỉ trở về phố là nơi dạng đôi mà đã chung phút
tất chất xã hội bình xây rồi bà quân sản. Nhưng chẳng ai bàn chỉ mình bông bông khá nâu ở Lâm Măng, bông bông khá nâu ở Bà Răng, bông bông khá nâu ở Rộp nâu, Krau Bà Tê nâu chụp bông nâu ấy nha. Quạt lại video, quạt chê hôn sang cọp cọp mốt. Bông bông, thật bất tài dương mơ mà phát mơ tới khuyên quạt xã hàng. Bông thái bình dương bìa rong rồi bà quạt. Mình đang chỉ quạt hư chắc tích tùm giang na tư. Bìa đại khuyên hôn sang xã hàu bình xây. Hồi kia mình ai thư ấy hôn sang bán á. Chúng bạn bảo anh ấy không dạy mà không ắt quan trọng thế hay không ắt châu ruộng thế, bữa tết không dạy bị chết thật sao? Dương miên thưa nhà nét này chia hôn sai nâu, na nâu bà răng nâu à lâm măng nâu ô sủi nâu Canada nâu Thái, thế này chia hôn sai giả hao cọp cọp hết á, bao con trâu anh ấy thế với nhá, mình đăng chỉ thế này đang chư cho ai chư chặt giang na đâu, để khơi hôn sai giả hao bảy sai đó thằng đi, anh đang mùi, văn ná cạch để, chúng đôi xa xa xong đỉnh xí nhung trong là dây tha mình nu đây ọt cho ọt đại mượn đây ọt bất mốt được xong đỉnh xí đây hiên bà chôm chỉ mỗi đừng chôn bà cả cứ chia bọc cốn ọt cứ chia bọc cốn vì rác bù rác cú ôi xin ngon xa xa bây giờ mất xa văn bà rà rốt mà xa lắm mấy nhung bán xa xê ạc tà bọt mùi thả bọc cốn đại ác ở rô khá nông rộng bọc bây xảy bàn chế bọc cơ chlát chế bọt bán sổ cơ lạc tế sạc chlát mình vật chứa mình nâng ạ vật chứa mình bọc cơ đại ác đại hiên bà chôm tên nâng rộ bọc bà chạy chi mà nụ đại chế vật rạc chân cú ôi cổ rút cao khai lạc bóng á bọc cơ đại ác lạc đô rộ bọc bà chạy chế bọc cơ ở chá nâng cầm phun mà nụ chẳng đốt xong ràng xì mà nế đốt dụ vật chân nét đẹp và chôm cho môi hôn sai nó sức tài chi về đặc trưng này dù vậy chúng nếu không có thể cầm chi để tạo hôn sai chắc cứ chia về đặc trưng đại cú áo cổ rục khi nhóm xôn cổ rục hay nhóm chưa thả bóng ôn nâng cổ rục và chia sạc không ai chung bố cá ông bơ xa hai bây sai đại nét bị phục lúc mình cú ớt áo nào vậy anh ấy mùi mỗi tiệt chẳng có tỷ tỷ khi nhóm này dây ông bí bất tỷ cầm nơi sạc con luôn bông phôn ấy lâu ní tụt ẩm rịch nè, có ban chênh phật tích cắm xa bó đồ miên đó là bầy rồi bà ẩm lế đó là bầy nè nè hoa nè phật tiền lì có ban chênh phật tích cắm sẽ than tụt suy ai Sweden có ban chênh phật tích cắm chê kì là, chê kì mẹ ấy lâu sẽ rốt tất ốc miên ác tình này được kì bà thấy khi nhóm sông lược dốc chùm nói mùi chọc nóng chẳng nóng bây nâng chẳng nán xa rầy cứ sổ than tốt ẩm rách bà chăm cam bụi chìa đại lạc tha nét đại ca bí bạc để than mình mến chìa phê rời bạc cam tì rọc tha bị bá trâu chlói tốp rư cổ bóng phư mình mến bóng bật mọt chọc bụi kê đạc cục án ứng xá rồi bóc tốt ẩm rách đại lý dây mình đây thẳng chẳng tốt ẩm rách nè có việc thắt chỗ từ khi nó mà nụ đai mình bắt mọt này sắp tới chơi mà nụ lỏ nè được xong rồi xì được tu đảm rệch đôi xa po đảm miên thông nư nè bà tế ẩn lê đôi chơi tu suy ái bóng phôn mà nụ nè sài thư chặt mình nâu xin nghiêm mình bắt mọt á bí đại khơi nhỏng bư chung khi nó bây sai á mà nụ nâng bê rung miên côn ở thòi nè mà nụ miên côn ở thòi lấy dương mơ tu đảm rệch nhưng mà suy ai cho tôi đầm rách cái đó very troubled bông bông very troubled bỏ chỉ vào sáng mai thằng mày chứ chư chắc bởi chứ bỏ ở chó mà có bỏ tam bị nè tôi đầm rách Patrick McPhee Murphy có thể dây thật very troubled to hear the rest of environmental environmentalist trong này dây tha chư chấp á bạn sẽ xây chánh nha hồn mà nó chư chấp tích tốt rư là mồm á sẽ xây ọt chánh nha ai trọng bàn trọng bàn mà nó tiếp bồ ra đốt tốt tạm rích vì tôi tại vì chư chấp khăn á còn tại biết ca tốt kế ọt sẽ xây thả sick kế ọt xây thả hurt kế ọt xây biết ca tốt và tại biết nâng bên đây tha chư chấp nè bị xong rèn xí rồi kia đi
ប្រមាណស្ដេចស្អីអានឹងឈឺចាប់ណាស់បងប្អូនណាឈឺចាប់ណាស់ហ៎អត់ដូចជាពាក្យរបស់ស៊ុយអែកខាន់សិនពាក្យការទូតសម្ដែងការព្រួយបារម្ភពាក្យនឹងឈឺចាប់ណាស់សម្ដែងការព្រួយបារម្ភគឺឈឺចាប់បងប្អូនណាគាត់តែគេអត់និយាយថាអញឈឺចាប់ណាស់ដូចហ៊ុនសែនដូចជាសារព័ត៌មាននៃរបស់ពិភពលោកដូចជានៅប្រទេសអង់គ្លេស อันนั้นสุดแต่ชื่อจับนะจังบองโอนมือปฏิกรรมตั้งอ้อนึงนะในปฏิกรรมมวยจำนวนเตี้ยเกี่ยวกับท้าปฏิกรรมการตูดปฏิกรรมการตูดได้เมียนกำหังชื่อจับปนแต่อดใหญ่เนี่ยดูจีบองโอนดูจีสถานตูดอรบรบกับเขาตูดได้สถานตูดจะปน สถานทูตเซิงเซิงบรรดาประเทศในจุ่มวิ่งไปพบโลกบานเจ้าพเนจรสำลังมือระบบฮุนไซน์นะอัสนาปาปโลกันแต่ชื่อจักรไพรไซเตอร์กรอนแต่เกออจองลูกมอดเจอโรฮุนไซน์กายเท่าบ้าพูดอเมริกอเมริกนี่เอาคลายเท่าแค่ไหนฮุนไซน์นะแม้จะปนอจองเยอะอยู่มุ้ยนะกี่จะลูกมอดอยู่มุ้ยเท่าฮุนไซน์นะแม้ประเทศมุ้ยจำนวนประเทศกาหนาดา ประเทศออสเตรเลียเกี่ยวกับจังจะลุกหมดร้อยนะก่อนจะคลายเท้าเมียนประเทศปีได้คลาแฮนฮินลุฮินจะลุกหมดรอคนไซน์นะยังเท้ากระรุบนั้นสาวๆคือประเทศสวีเดนนั่นประเทศอเมริกยังรู้ภาษาได้ไซน์บางคนเนี่ยยังมีคนไซน์เท้าตีบอ่ะก็จะล้มบางคนนะเดี๋ยวจะยังปาตะกรรมในหมกจับปนไมโครโฟนในหมกตู้จับปนในหมกกระเทาบ้านจับปนบางคนจับปนนะเหม็นดังแต่คนไซน์นั่งกินมันดูสาวๆปรีบไซจงขนมตี ก่อนแต่เบอร์ซันจีกินในใจจะมวยฮุนไซน์แต่เบอร์ฮุนไซน์สนับให้ดื้อให้เจ้าโมกีวิ่งคือเวทเฟอร์เอาไอ้เกนนักบัตรบังดับไหลให้เท้าเตี้ยฉันง่ายบางคนนั้นที่เขาไม่ใช่นี่คือจะเปลี่ยนสัจธรรมปาลีเหงมันแมนรอตูดได้อดมอดโดยจะตูดบารังโดยจะตูดออสเตรเลียตูดกันดานิวซีแลนด์โดยจะตูดไอเซนเซนแมนกุมันนี่ออร์โรปนะ แม่งก็ชื่อจับเตะปนท้ายบันไดเจ้ยจะมวยหุ่นแสนเกี่ยวจังปะละโดยซาไตคลายเท้าตีดรอกี้จะไงบานจีเยื้องทั้งสอดซาอเมริกนั่งสวยไอ้ได้ขึ้นเนี่ยเฮียนเตอร์ปะละลิมโมหุ่นแสนนะตอนนั้นได้ยืนสโนว์สอดซาตูดเตะตีดเมียนแต่จักจักปนตาเห็นเฟอร์เกอไอเฟอร์ดอยมาเตะตีดบางคนบริขยมยีเธอนะผัดทิกะผัดทิกแม็กเฟอร์ก็อัดทุ่มเตะ เมื่อตึกมุกกดในกดคอมเฟอร์กิจการตามปดกดมินสิกได้ช่วยจับนะเปลี่ยนแต่งคืนระบอบพลเซนนะได้จีปฏิกันหลักที่ประจีตประไตเงี้ยแต่จันเฮ้ยรุมลูกสติมนุรุมลูกสติมนุบาธาเนี่ยเป็นเตอร์เวียโคสาหาวจึงภูมิเมียตุติดมันเนี่ยจันสุเพรตีบางคนภูมิเมียเหมือนเงี้ยจับรู้ได้กุ๊กนะการแต่ภูมิเมียจับมนุษย์ชนะกุ๊กเวียนโดยซาแต่รถประห้า จุบังขณีโรเวียงปาตะโกตูแตงประเทศนั้นโยเทียอันนั้นทอมาดาบะมันจับที่ประกราบออกมานยึดอัดก่อนเต๋อปัตย์ชิงใหม่นอกขนมประเทศกัมพูชีมีรถประแฮมีกาประชมมุกนี่โรเวียงประชีจนกัมพูชีกะสิโกเป็นนิจกรเนปซาเนสไรเนตเลจมวยนั่งแต่หินหุ่นไซเนน่อันนี้จูเตอร์ปุลก็ด้วยกุยโรนักได้จับเกมอง สหายว่าไงบางยังเปรียบเทียบตัวฮุนไซน์นะสหายจึงอุ้มมิงแหลงอุ้มมิงแหลงจับมนุษย์เวทตัวแต่มีนกาโตใดแค่นี้ปีมนุษย์ก็มีจับที่ปัตย์ฮุนไซน์มนุษย์พักตึ้งเปิลมนุษย์ได้กับปุ่งใต้บ่มร้ายจิตมิตรถูกภูมินึกชมใบเตยจะจับคณีดักกุกยิ่งจังนะบางคนคลาเกต้าสุนจันดรา ยังไงเจ้าคนใส่เหมือนจับบางคนรอการจับคนมนุษย์ต่างอ่ะตึ๊ดดักกระทรวงมหาดไทยคือสุดแต่ทรงหยกตู้หรือทรัพย์ทรงหยกบอลเลยนี่ยังจับเบอร์ตู้ทรัพย์ทรงหยกบอลคนใส่โซเคียนเฮียนะอันนั้นตลาดกาคือสนับคนใส่หน่อยอดมินไอตีจับอะไรนี่จมุดตีปีขยมเยอะปีปฏิกรรมอันตรายจีนนั้นขยมจ้องเป็นเจ้าท่าพวกเกอไอกระเพียบไปปลุกพวกเกมวะ ให้ขยมเชื่อท่าปฏิกรรมอันตรายจิตหนึ่งมิ้นจะเอาติดจีบิเซ่บางคนขยมเชื่อท่า
bắt chấp bắn cả nát bắt sân cửa chít để đất nón nấu cây vật tích đôi lúc xây mua sọc hù nâng ai đã đọng ấy chạy kìm lúc bật tiên xóm xí tu tờ bật tiên xây tì chỉ bị xét nhóm chư tha lúc xây mua sọc hù anh lúc bật tiên cả nát bắt sân cửa chít tự tuôn bần tục hôm nay kênh cao bò rạc tích ôm tà rạc chít bắt chấp bắn này nâng lước gió cắt ở đây nì chỉ bị xét ca ประชังตนังจลนะกูเดี๋ยวใบปีพบโลกในพระนองสำคัญตือหรือใบตองสงกรุภายในบางคนจีสิวันประเทศมหาอำนาจเตียงปรำเปิลปัจจุบันมินกูเดี๋ยวใบปีกือตีมวยกรุสติมนุขอจอดันตีปีกือปีพบโลกใบตองสงกรุภายในชีวิตภายในยืนโดยซาแต่ปะริธานชีวิตบังปุลรอฮดดอมมินโปดอมมินมวยกิทาเอเลนมัสนั่งจำนายลุยเต้าอ้อยเนี่ยวิจิสหน้าแต่อาจรกเขินกาศึกษาสาวจิ๋วสมอาจเมฆสมอาจเมฆแปลกๆอารมณ์บางคนน่าได้สมอาจเมฆสมอาจเมฆนี่ไงปรีชื่อบางคนนี่บันทึกใจจ้องไอ้เล่นมากก็จ้องใจแต่ปรีชื่อเนี่ยแต่ไอ้เมียนกุลสมบัติเดือดไปพบโลกปัจจุบันนั่งกาปีปรีชื่อทุนเทียนทองมาจิตอันนั้นวิสมอาจเมฆคือจิตอุสมันปุลได้บ่มพีได้มนุษย์ปลาให้ได้การจับยุคเวจุนปริธานกู้จิกาฟื้นสังคริมเหมือนแมนประชังตายเนื้อยุคเวจุนใบนั่งตีวิจิกาฟื้นสังคริมประชังนั่งปิดพบโลกยังชื่อถ้ากระนั้นปะสังโรจิตนั่งรีบจอมให้กระสาและความจะมวยนั่งเอาสกอลุกเก้าโชบางคนกองจำจะสลับโดยภูมิเยื่อทั้งไทยเป็นโจเป็นโจปิดพบโลกดังใบเอาสำลักมือทางการบุชีนั่งภูมิเมียนเขาคณีตีภูมิเนี่ยวิสำลักดีประชมดักนี่เนื้อกรรมบุชีเราถนัดบางคนเดือดเลอะภายในนี่สมัยเดือดในภูมิกระดับได้มินซอเนี่ยได้จับปะริธานสักกรรมมาจนปะริธานดักกุกอดมินตีมินแต่หุ่นสายมวยตีบางโดยชนะปีพบโลกมันอาจนึกสิ่งบางแต่ยื่นเต้าแต่เฟือกาจมูกนึกสักก่อนโลกดังใบกาปีนี่ปะในฐานหอยหุ่นแสงชีสตรังในปีพบโลกปีพบปัจจุบันชีสตรังในพบโลกเฮ้ยน้อยซาแต่อ่างจันอ่านนึกให้บางจิตขย่มเป็นเจ้าเลือกวิพีนึกไงมนทับบาสันเชี่ยอัดมีนมูลฐานตัวในริมเจมุยทนวิชัยมาเลยหุ่นแสงอัดเธอดอกหนักนั่งที่วิตัวแต่อาหุ่นสายพัดบอลมูลฐานตัวอ้อยจันในริมหายจันถึงนี้กาปีระบบหุ่นสายตึบหุ่นสายอาจเล่นกับจักไว้กับตึกสำหรับเนี่ยรอลระหดแดงสกรรมจนปฏิฐานถ้าปีมุนตื้อกับตึกสามแห่งสี่ถ้าปีมุนตื้อกับตึกกรรมสกขาถ้าปีมุนตื้อกับตึกรัชนาสัมปวนกับนักปะสังโรจิตโดยแต่มนุยียนกับตึกยียนสำหรับปะยียนเชี่ยมน้อยแต่เปลอดชิมน้อยแต่พักชิมแต่ได้แต่พนักน้อยแต่ยูยูแต่ว่าอัดเรื่องไงนั่นก็ติดจับอายุวิจุนปริธานกุศมหาติติดจับยุวิจุนสนายฮาปรีชื่อติดจับยุวิจุนนี่เนี่ยกาปีสมบัติทุนเทียนทองมาจิตได้ปีพบโลกลงนี้กำปงตายปรกกะกาปีแผ่นได้จังจมดนี่นะมาฝนจมดตีปีนี้จมจังเยี่ยมปีปฏิกรรมระบบปีพบโลกได้เกมเหมือนเดิมให้ขยมชื่อถ้าคณะปักสังกูจิตหนึ่งรีบจอมเนี่ยแกหาท่ากาตูดสักก่อนลูกดังใบจุดจุลตัวเลือกกาบ่มพลานอย่างที่ปิจิตปฏัยนั่งกาสำลับหุ่นสายเนี่ยเสรีพิบหรือก็หุ่นสายกับปงใต้ประกาศสังเกตจมูกบีพบลูกทงนทงนนะจะมาตีปีจะมาตีใบแกป้อนจมูกนั่งสุพิสัตบารังนี่วิมินเนี่ยบัดหมดให้กูวิมินเนี่ยบัดหมดเลยเนี่ยบัดหมดเนี่ยบัดหมดนะมีปีประเภทที่ยงส่งมันในใจเนี่ยบัดหมดประชีชนในสูงฉีดปีปลุกนี้มันแม้จะเนี่ยตัวข้อตรึงจงปุ๊บจบวิสนาอนาคตในอยู่บ่ายประชีชนคณีตรึงแต่คลายคลายบ่เฮียนยื่นเลือกตัวเช็คคลายหันออกประตาบ่คณีคลายยื่นออกประตูคณีบานตีประตายื่นประตูเนี่ยได้มีอำนาจหนึ่งเน็ตในยุคใหม่ปีประเภทตีมวยซ้อมหนังสีกับบ้านแต่ใส่ไอ้ปะโกน่าบางคนถึงเมื่ออัตบอดซ้อมหนังสีแต่เนี่ย
cái nắp bắt như chân cháu bà cô nào bà mát bà mát sát nét đây bà mát bà mát sát cứ hôn xa hình nét đây dốc bà mát sát bà dùng tham lục thiên xàm xì thôi chứ chấm nặng mang đặc nông tung đào chê tay chặt chung xa lục trăng hơi dốc từ bà thà bà mát bà mát sát đang thư nhóm thang chê bông ổn xôn ra cái thang bà cô nào mà đai biên tức bà tí trong cháu bà căn là nà kì mình đai biên tức bà tí trong dốt tu là nà tí lý sự chỉ ta mình đai hôn sáng chỉ tập trao bà cô nè anh đi bà tam lục bà thiên xóm đẹp xì hai ạ tập bắt lục bà thiên xóm xì khảo đi thật đồ thật nạ quật này dây chân tâm đồn chỉ quật sọt tự phân nê quật chú chắc nè đều khuyên rồi bọc bệnh sai nâng chân hai ạ cà lấy nâng nè đời sai bà cô nạ bật mô ạ để không bị xa bà rắn cái ta cái kì nở đi mô công xong nên đây ta nè đại ọt nị dây ấy sao cứ ai kịp hiếp bà cô nà bật bọt ta xa mơ nâng ai cập hiệp rô ca châu bà canh ca chọc bà cô con trai bà ông tật ọc chân bà chi chân dương xù thả ta bà cô nà thư thư mách bà dương tam lộ bà thiên xóm được gì ôn ra bà thả đã đi à nâng mến xôn ra đi lộ bà thiên xóm gì có thả đã đi hai đây bà phôn nâu ơi hôn xanh tra thật ấy hả ọt mến bà cháu như nào bà chi chân tật ọc bà chạy bón nè bởi hôn sáng ở khuyên chức bạc thả hôn sáng trong các bất rốt thơm mà nụn các bất cách bồn biến xong để phía bởi trong Paris cài prai bà tế tới chế xa thì ra nái rốt anh nâng bàn cái sửa lên bàn cách bồn biến anh nâng đầm náy ca về rốt lần vậy vì đầm náy ca bên đây thả hôn sáng các bất rốt thơm mà nụn anh nâng dưỡng vì say ông đã chết ông ca xa và chết chết ách ông đã cùng bình lên làng vinh vì bố bà tế cam của chia bà chạy bán rốt thơm mà nôn bà chạy bán ở vầy vầy thằng ốc bà chạy bán vì bà sâu trên bí cách bồn biến xong để phía bồn Paris đây thì nế tàm phá lâu chạy bán ổn thả chít hai bà chạy bán hôn sáng quạt dốc bà cô ná mà lên cả phá lệ cả phá nâng bọc cho nó khai khai đã mời ở xa rộp chỉ mùi nữa à xa mà ra đây cách bồn biến xong để phía bồn Paris nè vì nó lên sao chân chân bà xâm chìa chạy bán bán phôn rồi bà bà rì chìa để dùng mặt đu lì rồi bà rì chìa để bác bà cô nà hiên lê nhá rồi bà rì chìa này dùng ạ vọt tầm miền ọt đu lê ọt bác bóng nè bà bà rì chìa này dùng ạ vọt tầm miền bê nà ạ vọt tầm miền bì lược bây lược lược tì môi ạ vọt tầm miền nâu rồi bà lần nồi lược tì bì ạ vọt tầm miền nâu rồi bà bà bọt lược tì bây ạ vọt tầm miền nâu rồi bà dùn càn cắt cho nàng chất bầm buồn rồi bà rịch chiên này dùng ạ vọt tầm miên tăng bình chân nắm mà buôn bà bù rơi chất sắp rồi hốt đò chân nắm mà buôn bà bù rơi cậy bệnh mà phây bây chân nắm nên ấy, mà phây bây chân nắm ấy lâu bà sân chia bà cô nè bà dùng tam lục bà thiên xóm này xì đã riêng công ai hôn xanh pra ai hôn xanh tâu ai xô loa à rương xa tiên đại rốt ở thơ đó hôn xanh nè rất chí này dùng mà ạ à, vọt tầm miên mà phây bây chân nam mà tăng bì chân nam một bộ rối chất sắp rồi hốt đó chân nam một bộ rối cao sắp bây à thì nhóm họ chưa thả hôn sai nè ai miên à dụng mà phây bây chân nam đang bây à, đang bây túc rồi bỏ rết chí này dùng mà nói rồi dàn trang ạ à, vọt tầm miên mua được chứ mua thớ đã rết ở hôn sai lên từ bờ xua mà hôn sai đốt đốt tầm ngọt tầm ngọt thử công nêu ơi hôn sai prà à đi nhưng mà giờ tí xa rồi bao lâu mà thêm xong việc gì công nêu hôn sai prà nhưng ai kịp hiệp nè xâm rạp cá đáy mất bật muộn bà tay bờ cô nè nè công bật muộn trâu tay nị dây trâu tay xâm đầy ôi khơi đà hôn sai cầm riêng cầm riêng hôn sai cầm riêng mấy cầu ta bị dọc rịp bà lăng chánh ôi dọc thử dốc rít bà lăng chênh mà tốt rít bà lăng nâu sở nhê tay tăng sở nhê đọc lên sở nhê tay tăng sở nhê đọc sở nhê tay tăng sở nhê đọc thật ấy anh ấy kia là bay như bà khôn xa em tìm thờ cái nhóm nè ai bông ôn mưa tư phênh xỉn dốt lòng bí ả rõm này ca chư chắp này khá nông bà tích mùi hơi chắc xỉn chẳng bà sân chia mình ai chui ấy bàn công tại ỏi hồn sáng pra tới cứ bà nà ơi hai bậc khai
mùi dạ tế bà chê chân Campuchia. Anh ấy, ở đây có bắt rộp thông mình nên bà chê để chạy Campuchia thì ở đây có bắt xa mà ở đây kịch bồn bình sang tế phép trong Paris thì mình thấy hôn xa anh tế đã có bắt prao vì chê lập bánh đang bây dốc ẩm này hơi hôn xa anh mình ả dụ ở đó mà phải bây cho năm tiết bà sân ủ tì hò thả bà cô ná ạ vọt tầm miền dàng chát ạ vọt tầm miền pram cho năm bà hôn xa anh tế mà plao hôn xa anh cầm tích ở tích mà plao bằng phố xong bây tập khu mê này cực tích mà nụ với tàu ca hay phòng bánh lên này dàng trang hôn xa anh chong mà nụ ta đã cúc bóng màn lẽ bằng nét nơi khăn ông bà tế Campuchia nét nơi cao bà tế tên cầm lãng cai cầm lãng chất đường chẳng bật nhưng chung nốt ní đại khí nhông chong này dây thạc bởi dôn tam lộ bà tiên xong rình xí cứ bởi dôn tam lộ bà tiên xong xí nâng dôn tam sở phía sợ bà ráng này thạc nét mình nị dây cứ ai kịp hiếp bà câu na cầm bông tại ai kịp hiếp strong man văn đầy cầm bông tại ai kịp hiếp ơi hôn xa anh cầm bông tại nế bà câu na chứ mất tì bày chứ mất tì bì nè khi nhóm bì môn mốc khi nhóm dường bì xong bình xí nâng bất tì căm con trạp chịp đáy mất bắt nuốt bì trên hô Columbus bảng khảo ấy lâu khi nhóm dường bì nạ bắt nuốt bì tì mùi vì dông tam lùng thêm xong xí cứ bắt câu nà tì bì nạ nà dô bài mùi chùm nuôn bắt nuốt bằng ồn ở tì hóa đi công sạc hà ai dùng thà chẳng tới một câu na nhung thà ơi không được thà nhung thà bàn nâng nét này xong rất phơi là vô bay mua chùm luôn bao con ta quạt bay xâm rắp và chi chun đại quan tro đấy ta nơi sầm ngóng đòn na hả thêm chết tập thì xua chết bà sân chi nơi khăn ông bà tê cam vừa chia sầm ngóng ni dây ai ọt bàn trên cái mà chắp đây thì môi xong rèn xì rung cố rung cơ bị phục lúc chắp bách hôn xa anh ta bà sân chìa nơi khốn ông sốc dễ ở bàn chứ ta dốc lẻ rương tha ta la ca chắp bạc mai vi nâng hay dương tự cực bạc mai vi đây bởi dương cực bạc mai vi nâng dương bố áo mai vi nâng nó bởi dễ dàng chết ưu ti hò ôi tiên lúc một tiên cầm thì các con group cho bạc mai vì lúc một tiên cầm khác bố ảm mai vì nên bảo đây mà muốn bắt mọt lên ấy hay nè để xong sách thư là vô bài nè xong sách thư là vô bài rừng ấy xong sách tự bài cả nạc bạc bắt miến một chư chá là chân bằng được nhông thả cá xong sách thư là vô bài vì miến khóc vì miến trời nè đại bác xong sách hơi từ phương là vô bài cả biếp hôn bà cháu chư chá là nâng phải chỉ chôn trời nè đấy bà xung sức thường vô bái từ bà cao cả nạp bắt cầm đô hôn xài kết tập bị khoa rừng bà cao cả nạp bắt ọt miên khó lầm bì ca bầm rỡ ạ giúp thì thoa sẵn cung anh ấy khóc bầm rỡ hôn xài xuất sát mà vô nà lâu dân xua tha ta nẹ nè vô bái nơi dấu khám ai nâng xin ngạc mốt đang bay ảo vầy sạc xa bầm rung chết đô ọt xô hôn xài nè hôn xài nè bà cầm tích bàn cầm tích ở tích hôn sáng mình đã trong xa xa bằng rốt bằng chết cho mùi đàn à thì bao dương mình khăn cực còn tê hôn sáng xâm lập cháu anh ấy cứ chỉ xa và chỉ sang vô ná bởi vốt bởi bao hôn sáng ná cứ chỉ bởi vốt mà nụ đại xa hào chật đạch vì to tại dương khăn xa mà hôn sáng rư chiên hôn sáng bởi tha dương trâu hôn sáng chuan có cô bàn hơi á xa rì xa kà rì dạ ọt miên thay ngay để hôn sáng ngớp một nị dây chỉ mùi dương tì miên tay sầm lắp cháu tay mà đó chẳng bao phôn bởi nế ban chỉ khi nhóm tha lướt nấc đó từ sợ đây và chia sạc tu sản ảnh chia sơ nà thật nét đại ai cả rút khá nông rồi bỏ bệnh sáy bán cứ chi mà nụ chlát nè là vô bài vì miên nè là vô bài chát nâng nè là vô bài lẹt băng bởi chồm nè là vô bài chát cứ ai cho rút nó không được bỏ bệnh xảy bàn nè là vô bài đây bởi chồm cứ mình nghĩ thì bà nâu không được bỏ bệnh xảy ra cho cục nhưng bàn chỉ khá nhóm ấy nè rồi viên nè bất nuột
nẹt bật mọt nhưng mình sống đau ta tập ó nè nẹt bật mọt tăng phí nẹt để vô bài cho anh buộc cả đòi bên đấy ấy cả đòi nâng đồng lai rồi bao du về chun để treo hôn sai chặt bay nhã bờ sầm rạp xôn ra nè nhóm ót cái rục bôn sắc đầm này tu nè tí đời xa tay nè nâng chìa ấy đi nhóm cái rục quân đật thỏa nhóm cái rục dụ về chân bay nè đại kì chạp chìm đại hiên bà chôm chìm bùi nâng rồi bọc quân sài anh ấy nhớ công tử quý thàn chê thàn cho dồn lê rương tha hôn sai bật bật mọt hôn sai trâu tay bật bật mọt tu nè tí rồi bọc hôn sai trâu tay cầm tích cầm chạc Campuchia mình ai đâu nâng cao bàn tì mình ai ông quý đi rong chạm hơi dọc lên đi dọc lên đâu bạn này nên chắc mình pri chứ mất đây và cô na nâng nè đi vô bài mua chùm nuôn đại pro chi chun bọc ải chưa chết à lấy về tự chia bật mót khơi nhầm bừa crop pin bật tiếc Campuchia hôn sáng thưa ấy sợi tao tao chưa bị giang mất à lấy nè tên anh trong màn ấy tên miền ca chư chặt là thế tên đường chân đầu tiên nè tao hôn san chuẩn các bà rừng ấy bà hôn san chuẩn các bà tao hôn san ai lược với nhau tìm mùi bà phần nè để vô bay để hôn san chuẩn các bà lời nè và chỉ chân kia mình đại bọc chân nào quam trô nè nà để ăn chuyên hôn san đi bông bông chư nhóm ở tầng dương tầng kia mình đại nà để quam trô lực lên tại nè để từ cả bồn sạch nè từ lúc cầm bù rương nẹt lại miết ăn thịt bò là bay rồi bồn sạc bồn tai bao bồn nhom chưa tháp phải chia chun phía sau thì mòn dây chậm đủ phải chia chun đấy bồn tai bao sập rác nhom nhom má nẹt để vô bay để không phải tê cam phải chia nè đây là ai tổ chia cả nặng bạc sân cro chia cả đói cả nặng bạc ai giòn chuông cả đói thì ho cả nặng bạc chắc cả đói cả nặng bạc thay cả nặng bạc ấy cả đói việt toal tai một cô lúc khăng sma hun sain nưng khăng chien hun sain man khnyom te kom te ro han khnyom chue tam chue chon ka ra khos ni doich mau sok han doich chie sapha lai ni nung bong phon boe son chie bokol no keu chie bokol dae hun sain bong krap dak khnom trong bokol dae cham hun sain meta pranay bokol dae hun sain chih chuan ban chak bue ton chap ai ke nye nye tae bokol nung aich chie ti pung rồi bỏ chia chân bán để bỏ chia chân nào tôi còn trâu rừng ấy mà nói xong mà xích hiểm còn trâu tôi chỉ còn nơi tì na cả nói sao như thử ý còn nốt tại khăn ở đây còn nơi sọc mai đâu còn nơi cài của tì cả nói mà nế khắc thấy anh ấy xong xin lời cài của tì ngà bóng ôn bóng miên chăn tẹ này trong châu rùm rồi bỏ đại ca nét để nơi khăn ông sọc bẩn bán này trên cao sọc màu bên trái em bôn nhờ trái bao nhiêu đất con nâu con sóc chết tranh bị cào sóc tôi trông sóc à nẹt mua chùm luôn là cái thay anh bàn nâu cào sóc ở tên nâu cào sóc chơi cả lẹ bóng này xôn mà ra nè trái bao nhiêu đất mình ai chơi bàn được xôn mà ra không cái nòng niêm chi mình tay chọn cái bùa cả nặng bạc sừng cơ chết nâng chi mà nu lục bạc tì môi rồi bao lục bạc tiền cầm cả mình ai từng hiên lẹ bóng sẽ cái đây sóc ruột nâu to tăng chỉ môi hồn sáng sóc chất lướt tôi trôn nơi khăn ông bật tế đang bây rằng nó khôn sàn anh đang ở tầm lây tế xua thả nó kia chìm rửa ta cầm xa nó kia nè bật xâm chìa quật nơi khăn ông sọc vào át ban còn chảy mơ và nơi khéo ta bảo miên ta cầm xa xong nó xí căn đây khi nơi ông ruôn ông ca xã và chìa chết ông ruôn vì phục lục ông ruôn ca tút bỏ lỡ nó vì nơi thân nên đấy anh ấy cao vào nẹ sọc bởi dương nơi khăn ông thơ vơ ấy mình bán trên một cao thơ vơ màu bởi dương nơi khăn ông thơ bán công sài nơi với cao ta chờ bán nè à ca sai nơi cao nó ấy để hôn sai khá nhá nhưng phương tân ta lấy về ớt đào tập bơ về ớt sẽ than được ca được cái nông vật đề cam của chứa nó việc cần ta đôn đạp một phần á đôn đạp mười tư đại khi nhung để dây thả ta bờ chi chuẩn miên bờ bùn lo mình chạy ra xa kế mình đã từ vi đồng lấy mê đập non để vô bao nhiêu số chứ một phần đôi vẫn đã hơn một phần để vô bao nhiêu vẫn đã hơn này khi mình đang từ quan tro này đặt sau ý chiến này rồi nè bây giờ trong quan tro này đang ở từ nước rồi giờ đang ở từ bậc cút á xây cái đời nè chúng sẽ được vô bài tôi chia chốn mình đang từ bọc nó mình đang từ quan tro miên vì mình thử ăn còn ăn thịt cháo nữa từ quan tro này ná đang ăn chiên hun sen đòi hun sen chỉ chọn bàn hun sen cầm tịch bàn hun sen chở bạch cô bàn hun sen liền đạt bàn hơi khởi thì hun sen phải lên mất thua rằng bao cái đằng đó hun sen trong tiên có co đặt bài với các bạn này
bị môn hồn sai mua cò trò bào và nên hỏi sao ma thị ở lâu nâng bờ sân dự thàn là ca lo out co trên bị bào mua sai bài từ hôm hay say ngày kia hồn sai mua cò trò bào đã châu vinh của bạn này và chỉ chuyên miên là phát cầm đất năng một phần dưỡng là tụi nâu tì na cả nâu ọt miên cất rừng khăn ông rừng cao trâu bạch hôm chỉ mua rồi bỏ bạch cao trâu to su chính đấy chẳng bàn chỉ khăn ông lúc chúng mất ní bọn ôn khơi bật tiên là bọt khá lấy bật tay này về xa rốt sẽ cái đầy mà khăn ông lúc sau khi sắc bà răng bối tha nẹ bật nốt cư dô sở miên này tha nẹ tổ chế chư chất răng na cả đói bởi dưỡng ớt này dây ấy tế chồng cô ôm bơ ạ giúp tị thỏa cứ xa mơ này dưỡng ai kịp hiếp ơi dưỡng ớt chồng tôi hơi mùi cả đàn ấy đôi chứ xong đánh gì thằng ngày này có xong đáy ca chú chạp mùi rương hô hay bà mát bà mạc sát nè miễn này thật có bạc ngọt chú chạp nào ớt nhìn thấy tí bì bất tích cam ơn trả chiếc chi bí xếc nhóm sông cao xa xa tốt đàm rết nâng tốt suy ai xuyết đần đấy cắt kê cắt khăm à tôi chuẩn lụ muốt chỉ môi hôn sai ở lại thâu nè xin xin sẽ bực tôi đầu tay tiếp kê hiện chỉ lụ muốt môi sai này hôn sai nãy giờ môi đang thâu coi khi sọc chặt giờ chỉ môi khi sọc chặt thư bị giao từ anh nên nè đấy ở bật muốt nè bật muốt miền dương tam lục thiên sầm xí và câu na hỏi lục thiên sầm xí cả lọt lên thao và câu na cú đã hình thành rồi bao nhiêu chi là dùng chẳng chắc ác vật tầm miền môi vậy nè, ôi hôn sáng đốt mà chào thầy rồi, hôn sáng ở miền tên mà phây chân em nào mấy đốt được khách tụ, chiều hôn sáng đốt khách tôi thầy hôn sáng chạc xăng vì lưu mấy đốt và chi chôn cầm và chi đọc vào mùi liền đốt ở khách à nâng tư bản khách nhưng chẳng mất tí bay chẳng mất tí bí nè, chẳng mất tí bay cứ của cô nào chẳng mất tí bốn cứ nét này vô bái nơi khốn bật tí cầm và chi đang bận to sao mà khi đang bận to bật mót à lì già đang bay ở vậy trăm đau tiền nè đang bay ở vậy trăm đau tiền nè hết ở vậy hai nhóm con này chấm riết thành chứ bà con hôn sai tách sập sôi mà ra hôn sai miên chả rắc bảy sai bởi chuẩn bán cứ chuẩn tay mà đó hơi bật ai sầm lấp bán sầm lấp bằng phật tụt Florida Sunica hôn sai mình đây rư mà nư đây hôn sai mua co trọ bao chuan tầm lẽ tức lược dọc một đại sầm ở một sầm ở một tỷ hơi bật chia chun Campuchia của ắt con tro nè này vô bài na đây hôn sai mua co trọ bao tầm lẽ tức cày mốc phơi chia sầm bao chia hôn sai này ắt tỷ khi con trông nét đại sáma rư nét khăn trên khuôn sáng để xong đừng xí sáma rư khăn trên khuôn sáng thì họ chân cho công sự khá sáma rư khăn trên khuôn sáng nè nè, những ai thay chân bàn bất tế cả lạc tì sắc tì để khuôn sáng cả lốc bất tế Campuchia nét đại miên tu để tì bởi chi chôn tục chất trâu muốt co cọc cho tò và lẹp bóng sẽ cái đấy sọc mây mây chìm chìm mà nét xây mai xây mống mình từng hiên lẹp bằng phong anh nên cứ chia cả ta sầm khán na bao bồn cả ta sầm khán na đấy cái nhóm này dây này cái nông cái này miền bắc tiền bạc từ bối đại chục pì bằng khi dùng chụp rạp chụp rạp bằng phôi này tiền bạc từ pì nên cứ nên đấy bật bật mót cứ bật tầm hằng tỏ sủ anh chẳng ngay à vậy để cái nhóm này dây mà anh mình nên cứ châu không bắc tiền bạc từ pì cứ ba kê bật mót dương trâu tại bật cầm hằng trăm bà ra xì ở nào pì chú chắc tỏ sủ bà khuyên ca chú chạp to su thế cứ dưỡng cháu mà xịt thay bông bôn ca chú chạp to su á chấm nắp à lý giá lòng đi cứ việc cao chênh pi ca chú chạp này ca chú chạp miên vết chú miên bông bôn nó tí hó kê bảo mát mưa nghe dương à là hàm đê tử giáp tiệm miên đã khát mót thế bông bôn to su khói lan tiết bàm cho nắm còi bốc tết bạc lan cắt một phú mà miên đã khát trong bàn kê bỏ mát mưa nghe nè bọc cho nằm khỏi một chiếc thảo cái à chứng dưỡng trâu bài khai ca chư chắc nây rồi bỏ phần sáng tao chia ca to su tao chia cầm hăng to su công bạc sát bát công bọc bằng hôn sáng bốc cánh tạch lặng cho là na to su dưỡng cánh tạch lặng thật bất tay
ca to su rụ riêng cài rư có sạc cảm bảo phim dương mình ai thưa bàn con tay xôn bóng phá ôn nè xông liêng chất lòng vạch lũ bà bóng phá ôn ọt toàn miên sạc cảm bảo phim ấy tổng ốc ôn dạ bóng phá ôn con tay xông liêng chất chú chọc miên cầm hẳn tên nước ẩm bữa cho thầy thóa nè cứ việc chọc phải vì bố nè cái thà mà nó dương đó, tôi rất là vùng hàn buồn rồi cho nắm, bàm rồi cho nắm mấy cái đó. Áo tại đó tôi đừng chăm tiệt hơi, cứ việc chọc hơi. Mình này thắp báo bởi kia chung sợ ọp. Anh ấy dương mơ thật không có quả sạc tì mối tí tì. Từ sau đây Machiavelli, đây có thể xây dựng thơ mối The Prince. Né, mình này thà mê đặc nón. Có thà mê đặc nón xa hai giang na cả đó. Từ mình bởi kia chung chia rộng bóng, bởi ắt bởi kia chung cứ đua rồi lùng. Né, anh ấy cứ mở Machiavelli. Chẳng nếu khăn ông xung cung na có đau bà phụ nhóm dặn bà sân chia bà chi chôn sợ ốc là phá đồ phân cầm nất ấy chọc lại anh anh tìm bì tìm bày dông tam bà sạc đòi khu phông khu phông bà cọc đòi cái tệ mà đất rồi bà sẵn tách ạ kẹ mà hà xe nà bà đây để chú hướng sáng đây chìm một lúc đó tổ chạy xâm rạp con cháu cháu tuốt cháu luôn cháu liên chia tê và đá chọc chết mộc bị tham sạc cắt tê vri sạch tê và đá miên bà sạc đòi khu phông khu căn tại đại cá căn tại chọc sập mình đi theo hồn sáng chết sập vậy anh ấy dùng tam hồn sáng mềm mềm thì ông tây mà dùng tam hồn sáng chết sập vậy thì bữa hồn sáng có thay chấn có thay căn tại xả háo căn tại đại cá căn tại chọc sập ấy lâu đi hồn sáng căn tại xả háo hồn sáng căn tại đại cá miền đây tha hồn sáng chết sập vậy bởi dùng tam bờ xa đọc vùng của phù hợp ประกอบโดยกติกาเด็ดระบบสัมผัสอากาศมหาสนาประเดี๋ยวจะชูหุ่นสายจันทร์ปรีชมาเชียบารอนิติการปรีชมาเดตติดตูรตุสโซนราสกเฮงปรุงสระเข้าจุนประกาศพลัดประตูพลัดกันยื้อโจตนาระบิดเบรจจงกรอยสมนัวจำไหลนึ่งปัญหาเซ็งๆบ้าไงนี่หล่อวันมารีลุนบักดาวบันเต้ด้วยดิขยมทานจังโดยไอสไตน์ทานจังโดยสุกราทานจังมันเนี่ยด้วยเลยสุพีประวัติศาสตร์ไทยจังเนื้อขนมตุงเฟ้ออยุติทว่าดอยเพลาจัดกันดอยเดือดเพลากายกันดอยมันเติร์กความโตให้มันเติร์กบดมอดตีมันเนี่ยบนภายถูกจังบาสันจีเยื่อบดมอดหมกบุปีวันรีคือกัมพูชีทะเลฮุนเซนดักยุนฮอกสาวสังมาเลือบจีจุนกูใช่ไหมเยื่อจีเนี่ยในยูไบยังฟื้นในโยบายดำใบประชิดจนนั่งดำใบกาปีจิตกาปีจิตจิตสำคัญจริงกิรำจิตเชียงใหม่กู้ตัดได้หนึ่งประชิดจนเนี่ยตัดได้หนึ่งประชิดจนศาสนาเมียนไอ้แปรปรวนเนี่ยกลางการศาสนานี่เนี่ยกลางการศาสนานู่นจะเรื่องธรรมดาเพราะแต่สำคัญของพจน์ปฏิมุ่ยได้แก่ฮาวทัดจิตบ้านคือตัดได้หนึ่งประชิดจนกาปีประชิดจนสมาหนึ่งกาปีตักได้สมาหนึ่งกาปีจิตกาปีตักได้คือกาปีจิตกาปีประชิดจนคือกาปีจิตประชิดจนเนี่ยจิตสักไอ้กระดอกเอาแต่สิจิตขมายสักสมาไอ้กระดอกเอาแต่จิตขมายนี่เนี่ยปนตายประสันจีฮุนไซน์ดักประชิดจนสระในขนมปฏิให้ครูนายกุยบัดมอดขนมเนียมครูนายจีเนี่ยในโยบายได้ช่อโตได้ช่อเอาไปจีจุนสังคมรุมปังตั้งไปจีจุนตะความโตเนี่ยไอ้สังคมรุมปังเนี่ยไอ้เรื่องไอ้บ้าไปจีจุนไปจะบอลหุ่นสายจักสังโดดได้ไอ้สมาธินั่นอันนั้นนักโคตรนักบางคนในโยบายออดอัดลีนจังหวัดตีเชียงโฮคลับบัสบ้าเซียนอภีกัมพูชีอามาตักบ้าลิ้นสไวโดนแก้วนึ่งวิจัดส่วนเอ้บอกโอ้ยยังท่าลูกยังจังยังท่าที่ยังกาปันส่วนร้านยังกาปัดอัดในยังกาปีเห็นไหมแล้วครูคลายกี่คำว่าคำจะมวยกาปัดดังเธอไม่ได้แล้วบอกโอ้ยคำคำแต่เจ้าปัตย์ตาขยมยังเข้าสังนาแล้วขยมยังเข้าสังนาอันนี้นี่สิอุติฮอดขยมยังเรื่องนั้นในโยบายนั่นโยบายดอกประชมอยู่มือหุ่นใส่มือศพขมายนะกุยบัดมอดกุยมือหุ่นใส่ดอกมันเลือดจังเตยจับอันนาดักกบไอเตยให้ใครบอกว่าเลือดจูโจ้แจใครยืงนะจีนั่นโยบายดังใบจีขนองจีจังจีตัดตึงจีกระไดสังคมจีกระไดปังเปะระบบไปจีจุนไปจีจุนเมียนได้แต่เรื่องนั่นโยบายนะได้หุ่นใส่มูลกอจรบานบ้านปังไปบ้านฝนไป
bây giờ chúng mù là hết đại bộ kê rương do dương đại sao thì dương nó còn ba chân hôn sai này ta chứ bây giờ hôn sai sẽ ngào xí hôn sai sẽ ngào xí mà nụ nát tư miên đã khá hốt đau ọt chùm rương hết nè cái bọt cho nó để gần nạp bạc bây giờ chúng nó cái cu cháu tê đại sao cái mưa đáy cu gần nạp bạc bây giờ chúng nó bị ấn tít chân ban chiên được khá nông sạch thang ca này dỗ bái mà phôn bởi khá miên xong đánh xí miên đã khá ọt còn trời hôn sai của cu cháu là cu ọt กูคลักกูไอ้หุ่นแสนคลักอัดกูตะมองได้ใช่เอาคือเอาที่เขาทำเนี่ยคลักหลังกำสิขาสูงหลังกำสิขาบ่เนี่ยพอตายเรากูเจ้าเอาบ่ายกำสิขาเลยมูลหายไปมองโอ้ไหนทำมาได้เนี่ยนโยบายตัวจีจวบกุกกระดอยตัวจีนูตีนากระดอยเติร์ดตายจีตีปังบ้ามันบานเธออย่างเขาคือจีสำเร็จช่วยใส่โอ้ยช่วยจับนะ ดาวเธอมนุกเกาะกระดาษได้มนุกบอชนาวดาวยืงนะดาวซาแต่ยืงจิตตีปังในกี้ใบยืงอันยืงเกยยืงอันเมียนไอจิตตีปังฟ้องยืงคือมันบ่าวคนสายนั่นเป็นรอจีนอุติฮอร์ดเจ้ไอ้กูเจ้าหล่อได้จังจะอัดไปเจ้าเจ้าคนกลมเนื้อสิ่งขยมในใจมือติดกับตาประวัติศาสตร์ขยมทุกทางนั้นทำไมอังกฤษอันนี้นั่นน่ะคำโซนร้ายคำตันมาเรื่องโรคไอหมอกหายในขยมของตันต้องพูดขยมปรับท่านในโยบาย นั่นนั่งเป็นนิจกรรมไหมวินิจโยเป็นนิจกรรมไหมชีวิตนโยบายนั่งชีวิตเป็นนิจกรรมไหมมีนและกันนะโดยกองมวยจังกงติมหลงมีอะไรทำไมเวทเตอร์แต่เวิร์ลจินเลยกองมวยบัตรกันนาไปชกเวิร์ลไปดูเลยด้วยขี้เนี่ยนักนโยบายบัตรกันนาชกเธอจะกรรมมาเพิกบัตรมอดะดูเลย หายอัดเงินหนาแต่เลือกเอาตีปนิจกรรมมวยตกชื่อหลับใบอย่างนาก็ได้งูไทยหายเด็กขยมตาสมัยเด็กโกกาก็ลาขมิ้นอายุใบชะนันก็สกอเลยก็เติร์ดแต่สายปนิจกรรมรบปวนลีนลาได้ก็บ้านกันแน่บัดมุกในเลือกตีซ่าอัดปรุงอัดเวิร์ลชกเวิร์ลละดูลขยมยีจังขยมจะรำจะนำเลือกตีฮอโดยจีกรมหุ่นโนกี้โนกี้หลับใบเป็นภายใดปนไตชกเวิร์ลดูลปรุ ซัมซุงไอโฟนวันนี้แอปเปิลเลยล้างมาวาบัดอันนี้รถดอตูสับจนมาวาบัดอันนั้นก็ได้เสาตูสับจนกับไอฟ้าได้ติดคืนไอโฟนจะล้มอัดเลนเวอร์มือไงตูสับจนโฮไว้ไปจับดูโฮไว้กรุบกรอบหลบโดยคะแนนเนี่ยนโยบายชิปปิเซ่บ้านกันนายยืนกุยสมาธิบัดหมดชุบในใจเอาปุ่นจนปลายกา ยืงตึกพลัดโดปุ่นปลายกาปัตย์เอาปุ่นปลายกาถึงเสียจัดยืงชุบเวิร์ลละยืงดูเลยให้อภัยช่วยบานทีตั้งแต่เวิร์ลจินเลยแต่ไม่เวิร์ลจินเลยก็คล้ายประชมนั่นเองบ่าวเนื้อขนมสกปรกเตยฟื้นสักการบอกพิบตามรูปพิบได้ฝึกบานจินเซ่อำเภออาจจะติดทอสังกุมบ่าวเนื้อขนมสกมันบานเจนกลางสกมาบ่าสวรรค์มูดกัดเดย์บ่าวก้มไตรมลีขณะปักสูตรจะต้อนกลมไอ แบบบ่ายตัดการนำนายอ๋อเตะบ่าขณะปักสิ่งตัวชิดในแต่เรื่องมอมฉินดึกสตรองกริลส์งัดเชิงวันรีลุนเรื่องปัดบ่ายเจ้ามาในขยมท่าขยมใจกาเปิลใจกาปีตีมันเนี่ยประตูจีซอมแห่งซีกอดฟื้นด้วยกำศขาของขยมท่าบ่าวประกอบนะขยมมันเนี่ยเลือกตามตามหลุดเตียงซอมซีขยมท่าได้ขยมเลือกจีเตียนบอดได้มันเนี่ยเรื่องไอ้ ยังหนึ่งยัยกาบยังกลมยกบกกลสอมแหล่งสีบกกลกำศขาจิตแรกที่มันจ่าทวายบังกลมยังยกชีนะบ่มราเนี่ยนะได้ปลาอัดกาดยังชกปลาเตอร์มันเนี่ยเนี่ยได้ปลาหนึ่งคือปลาอ้อยไหวหุ่นไซน์ไหวหนึ่งจังใจบกกลหลังตัดดาวหรือก็หลังบาลตัวจมูกเนี่ยมันเนี่ยหนึ่งอันยังหุ่นไซน์ยังไงยังชกปลาเตอร์ยังเกยจับกระโดนไซน์มาพอโดนไซน์จะปลาเนี่ยได้หุ่นไซน์มูลก็จะเบาสิเอาสีปลาเบี้ยไปย่อยเลย ยังนะยังสมัครตรังจมพูจิตมิตรตะพูมกัมพูชีบางคนจำสมัยโซนราเจยังกรุบเนี่ยสมัครตรังจมพูตายจิตมิตรตะพูมกัมพูชีตีเห็นไหมได้ซ้อมเรียนซีก็ทักกัมพูชีอมตะสมัยซ้อมซีก็สมัครตรังจมพูมิตรตะพูมกัมพูชีได้มันนู่นไอ้ปลายปลุลมันดังท้าโยงตามทอ คือมันดังเกียนแดดนาไซสลับรูรูตีโซนมาลากระดอยกำศขากระดอยคนไซน์กระดอยมันนี่ดังทัศน์ไซน์นั่งยืนสลับรูดอลปีนาในปัตย์กัมพูชีมันไอสลับบานตีโดยฉะนั้นยืน
nẹt để dùng máy chỉ nẹt bầm rải nẹt nẹt đấy bầm rải dương chu cho ao chỉ mua dương chu chắc chỉ mua dương dương tay nè nâng tay nè nẹt nẹt đấy chúc bầm rải dương chúc bọc băng dương trâu chu cho ao dương dương công được thay bằng cùng của anh nâng dương admin rước bẹt hay na dương admin boss nó rước bẹt hay na hôn dương boss nó rước nẹt bầm rải ta hôn sáng tâm dương bầm rải bàn á dương rước nẹt đầu tay hay đó nẹt đầu tay nâng về anh tị tị sao ấy mình nuôi miên say rụng bừng chẳng bán chỉ lại ni nè mọi người nẹt này chỗ bái để khi nhóm chồng này dây tha ta vớt chín đấy anh đang ngay dù yên để khi nhóm chồng dây tha bờ sân chia bom pha ô na để quạt hăng sơn ra tha dây tư vì khó tơ nhưng ta khẳng có khăn chọc con tay khi nhóm ớt bầm rá à róm rồi bọn này anh thì khi nhóm bầm rá à róm rồi tiết chiết miết từ phun Campuchia hay khi nhóm mưa nẹt na rư có cho là na na cả đời ơi ta chi cho là ná và chi chấn đặc nón đấy khăng smile hồn sản rư cổ lư hồn sản rư môi tiết nẹt ná đấy đau tu chi sầm lấy như là bắt và chi chấn tu chi khlu này bắt ẩm nát mình căn ẩm nát cái đôi ơi ta chi sầm lấy như là bắt và chi chấn chui chui chặt giang hơi cổ sải ôi chui phong khơi và chi chấn thử cái chặt chân cái này giang sau giang giang hốt na bên bàn thời thế cổ sọt tất phân hệ tên cổ khung quang trô này giang hốt na bởi đôi thật xong riêng xí tư bởi mát xa đạch xe mà bọn bịa nâng cứ chưu chạp á nà mà đang chia thấu cột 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 đồ giang nà vì hù hẹt bế chứ nà à nâng cổ nhóm tôi quang trô này bởi ta bởi thật ọt xong bởi à nâng cứ ọt thê nà chân dư trời nè ở rãi bàn ấy cả đời xin lì dục cho là má trở tay lăng được nung robot đại ca bởi sân chia robot đại ca mũi mình nẹt nom khni áo đai cho mưa anh nâng viên mình copy robot polpot ra bằng phần comment mình nu à giúp đọc pi cho nam mình nẹt ô mình nu mặc sai à giúp mặc sai mà rồi nẹt cho tao vay cho nhưng mình theo cái cam chia chân ti nè một sân chia ai lẹ bằng đôi nơi phù mì rứ có ai lẹ bằng được nung tay cam chia mình đọc là một phía nè nè ca để khi ông thua lực lan thang ở Pika dọc cúc vừa chỉ mua được tháng này khi ông chưa thang được nông bật tay cả một chiều dưỡng ngày mốc cứ bỏ hai chia mình ai kết phát đi ca dọc cúc vừa chỉ mua được tháng để ca tỏ sự bà rứa có ai để chỉ thang cúc chỉ tia này nghe rô vươn bà ở quạt từ tại chỗ vị trí nhà một vị giả làm break nhóm mình trăng nếu nông sụp bẩn bỏ có tỏ tên là đất tây miền plâu ạc xó thay và khởi nhu mặt đang còn xây thầm mấy chứ mục chìa xó thay khi mà chết thay khám ai khi ấy trìm chất trên nách trâu khám ai khi ấy còn thấy trâu ấy bạn này trìm chất trên nách xong khấm trên nách tụ chỉ hôn xanh xả hai bệnh xay chẳng nà có dưỡng cùng bọc bắn cháu ca tỏ xuống ba chúng riêng lúc ta xin xí xa mật hôn sáng châu chất vừa bạp chân sổ trăng nâng nẹ xa này hà chết nè trầm trái vái lòng sổ khoa công khăn lực cừu ấy lực cừu thì dây trai thế nhưng mà tì ho hèl phía rộm nhưng mà cái thái lực hôn chân chẳng ớt lại cái khăn nhưng ta nhớ mà khăn thưa tôi bị sao ra tử anh ấy ở lâu tiên là lục thiên cầm sát con khăn thì nhầm khăn nhầm thưa không ai đôi khi em thê tao cao cho lan tao thơ sẽ cầm phiệt lan tao hiên thì dây lan từ thưa chỉ khăn ông mừng hay sản phẩm bạch chi chun từ thưa chỉ ti băng sản phẩm bạch chi chun lang từ thưa chỉ sầm lên sản phẩm bạch chi chun lang bác hăng son ra thưa chân tức nhóm tôi thưa anh cung mày hả nè và rồi mà đời xa thì nhóm ông ắt thay bằng cung bọc cốt thì thay được bằng cung chẳng tiếc ở đâm cái tệ mà đã xảy ra mà sân chỉ miên ở đâm cái tệ mà đã xảy ra khai luôn chỉ ti băng rồi bỏ phải chơi chân chỉ khăn ông ai rồi bỏ phải chơi chân chỉ cái đây sẽ không rồi bỏ phải chơi chân thưa sẽ cam một phim ở phải chơi chân thưa chưa sắm lấy nhau phải chơi chân nên khăn ông pel phải chơi chân gặp bung từ rong cua ai giúp thì thua nên Alexander hèm nên khăn ông một tay cam một chia rồi ngay được nhau mình từ vài bậc cũng bằng ôn sông bay là sao bằng si vì đám cô kia rồi bỏ sạch trong bia này miền này thác cốt cô thắp khăn ông cả nát bạc phun dần bay tại cày tết pel là sạch trong bia nên vài bậc cùng hôn sáng bồ cò cho báo xong rồi xí có tranh toán có mốc mơ tư nên có bầm ra và chi chôn vinh có ác bầm ra hồn xài này sẽ trông bếp có chạy chào chẳng bất xúc sân thì sẽ trông bếp cao nó bầm ra và chi chôn dù xong xí có nơi thầy cả nạ bạc phun xung bay tờ đá nên nó bê này là trông bếp bầm ra hồn xài
Anh ấy cứ dương công bầm ra tam hôn sai dương nghĩa mốc bầm ra bật tiết chết nâng bật chết chân vinh mọi hành xảy. Chẳng đôi khi bởi cả ná, nẹ, tao chỉ chọc tao hỏi. Anh ấy nhóm bọn đàn tê cho màn phá thần trẻ. Nẹ nà khăn ngay khăn thử. Bọn tay xong khăn tao thì không hỏi trời. Hỏi bọn tay khăn xôn mà ra. Thu ôi khóc bì xôn mà ra thả. Tao cứ đào tu thua chỉ khăn non, thua chỉ ti bằng anh. Chỉ cái đây xong khâm chứ xong lên rồi bọn chết chân tư. Anh ấy nhóm tao còn trâu. Mà bọn hát tế. Vì ạ trái của tôi, nhóm mà nó bánh dùm quanh và nét đá, bánh dùm quanh tăng tăng luôn này đấy, mà dịch thà. Này anh chẳng thái thà rồi. Mà nế, nhóm mà nó bộ phân nét đá. Mà nế, khu có bao khi mà phân nét đá. Thì nhóm tư quan trô sẽ cầm một phép mũi đá, sẽ cầm một phép mũi đá, sẽ cầm một phép sóc, đá cầm xa bùng rú. Nhóm tư quan trô sạch bùng rú, đá cầm xa cho rút. Nhóm bắt tư quan trô thì, mưa mốc nhóm rồi chứ mà. Bà. Khuyên BMC tỏ xú quầm trô nẹ ná đại bà chên trái bà chê chân. Ôi khuôn dưới hôn xe mùa có trọng báo chăm bà xôn ra tới quầm trô nè. Ba, khám ai rất hôn xe chê mà nó chlạc. Ba, khâu chlạc miên vật chân miên nâng ạ vật chân miên. Cung kim lông xâm rạp khá nhóm bà hiên bà bà đón khá nhóm dốc chí vật phở đảng tuần bà miên bê khá lạ. Ba, chí vật cứ chỉ hướng trầm trầy và đôi chi cửa là hồng cung đôi chi ốc nhà anh xinh xinh nâng bằng ổn ca to su miên bê khá hắn á vì trâu cá mà nút đầy mặt chất lạc bằng rồi hốt đó là giúp chỉ vật bà sân chi miên mà nút trang được nông bật tiết cam đôi chi đôi chụp bông rồi vọt hai đứa bàn chụp bông ạc thì riêng chứ không bốn chụp bông á ạc thì riêng mà ha ẩm nạch bà tế tối bà bông sẽ bỏ các đám từ cục cồn bà tế chân mưu bông tầm ráy vì sao nên các đám cục cồn tầm ráy nó ra hiện vì đau xa tay chụp bông miến bà chí chún hiên xa lạc bà tế cam bà chí được ngay mũi nâng miến trâu ca ôi mà nó hiên xa lạc nè trâu ca ôi mà nó hiên lạc bông hiên chọc cục hiên xa lạc ôi miến đó bì liền nè bì nó dương cho lòng cắt chú rô mà bảo cơ mà tiết dưỡng đó trời sọc sàn sọc thẹp mẹn cùl thì bố rô bó bài ca không biết rô bó nà cao chân nhầm bí ca ngươi xa mà thích chăm tê và đá bà tiên tổ tê bà chân bây giờ mệt mơ tới đôi chì ở Đà Na vô lẹ bà đi ở cơ tò bè nạ đất tây bà bùn thương bách thoa mà đá mà nó hoặc cọc tay sọc nụ lò bà ông cô vắt trầm phôl hôn sáng khlăng tay cho mùi khmái nâng mòm xa nón đồ khlăng bây giờ mình hình cho mùi xòm hình xì bà phang rất bru đô bái mê mai chinh châm nha anh ấy kì hào người ta nê tê và đá phân tích tấp nè miền là tê và đá phân tích tấp bên ai mơ khơi bàn bà sân chì mến tê và đá phân tích tấp tê anh ấy kì hào người ta mà nút khu khá bao cả tháo đại liền mũ anh ấy bàn thái chì mà nút để khu khá bao cả tháo đại liền mũ vì bru khu khá bao cả tháo đại liền mũ vô này khi nhầm dây đi chè bàn bạch mô nằm chọc sạc xa hà ra khu khá bao cả tháo đã lấy mỗi đứng trong dây thần cả tháo à bà con tên một bịp xa ta phần phẩy tôi chỉ xa át chăng na cả đời xa át á cô kia át đáy là dốc tự đặt xâm lô ấy bất đặt cô chỉ ca xâm đáy nhé nhưng cứ bơm mà rút riêng với cô ấy cứ bơm mà bố kia mà đáy dốc tự đặt xâm lô đặt sạch gì đấy bà cứ cái dốc tự đặt tay lấy mỗi tay phần nọ nhưng chân mà nụ được cái nông khu khá bao lấy mỗi nè để gái ta để khi nhóm thân mà nó không có bao cả thao á nè tôi chưa bị phúc lộn dương đi cái đau vì vật và chia sẻ đo na đo ni cả đôi sẽ than là ca đo na đo ni cả đôi rư có ác đăng cho lấy sao ác đăng cho lấy sao cả đôi nè có lì mốt đây cả nặng bạc và chia chôn bạc ao nâng cứ bị dốt tàn nâng ô tí ho rướng nế á á bà là tham này khởi thử rư thả hôn xa anh thử spin bà bị môn trời mẹn cao bì mà phê cho nàng muốn trời mềm bọn ta đòi tập bìa lời đi bị phúc lúc miền bì để khi nhóm tha ở trong mà sky rút cháu sọc nâng có rút mà đòi ảm rích có rút mà đòi bà răng có rút mà đòi rút cháu sọc tiếp ở sky rút cháu sọc tiếp ấy có khơn và ớt miền mê đọc non bà tê kia kia đô riêng rõ trăm cho nằm chúng ta mà đòn nơi cho bọn đi mà tìm hàm lại đố á bọn ta thì ớt miền khơn chứ ẩm nào gì rồi bỏ rút tha bị bao chứ ẩm nào gì rồi bỏ này nà tê vấn đề, sản phẩm này để cua các bà cả tháo xa đây cả nặng phải chỉ chốn kia đặt ở chân chân này, muốn nó về anh mưa khởi anh chợ rồi bỏ nâng bàn, cua các bà cả tháo nữa này, anh chợ po được miên nâng bàn, anh clap đâu có nắp cầm nâng bàn, anh chợ tháo, bị phục lốp miên, bật tay để miên, cái để bán chỉ bật tay để miên cá đâu miên được nọp nhọp tới đâu thì pon được làm lấy được đâu ở rốc, em xin xin chân bàn, này này, bố cái mưa khởi anh chưa bạn, bắt tay để xa, để chít cua các bà chỉ cả tháo,
bộ kế ở đạn nâng cho ba đi bộ kế đạn tay ách lìm mục rồi bỏ hôn sàn cho lắm lìm mục hôn sàn đi kế à sky rút cháu sọc mình chân á à bạn là tham đáy khuyên phương à các bạn mà chọc mết chương mình chọc đầy mình ấy ờ để xây chân từ à mày mai anh châm tiêu hòa chân từ người ta ờ à nè có mong chân châm ờ chân từ ờ à nè à xông tiên kì ờ ấy chân từ ờ à tao bảo vệ ấy chân từ à nâng sắp tay chi lì mụ nay cả nặng bạc và chi chân dốt tự đặt nó không à cả thao nâng tôi chỉ khu các bạn nâng về về khơi thì phục lộp nâng sọc lại dạng nào cả đời và ta hãy đến bàn dì xôn ra ọt tọp to ọt lâu ya tọp ở rước bóng phôn cái thai chứ thai cho bóng phôn và khi nê cả thao ra hơi cái nhóm dốt sạch rước cơ dốt đông bích tự đặt nông nâng á nè nhóm bị sụt bê chân và khi nê khu các bạn cả thao ta hơi Christina Cang khi nê túc xâm rắp tại trô trung lì mộ tới chỗ rừng xôn ra nên ọt trâu ca từ chìa diếm bộ sài ấy ná đâm bây ôi cả thao prai khai từ chìa cả lãnh chìa cả nào khai từ chìa tức ọc vinh bản tư chân trì chìa mệt chìa vẻ rô lý tư khám trì chìa mệt tư tiệt tu được tu xôn ra xa răng rô xa ra thao chân prai ca đi sắp xảy này rô ta bảo xa thiệt ná phát đồ phát mắt cầm nịt dương đời xa tập tiên liên miên cầm mắt mệt nám chìa mệt xô mình chọc cao sáng to ra thơm mệt chọc ô cun prì chìa mệt đại bàn đàm bàn tu xa ná cao sáng to lý tăng về đau nô ta chọc xe về đồ lý tư khám prì chìa mệt được kệ tiệt tu được tu xôn ra ta đo tì nà áp xôn ca phát đồ phát cầm nịt ta đo tì nụ ca phát đồ phát cầm nịt ta đo tì nà ca dô đăng ta đo tì nụ ca dô đăng ta đo tì nà hôn sáng chọc ta đo tì nụ sắp xôn ra căn bà nhà tì bộng phật sắp khâm vi xa ná khu các bà đi sắp hôn sáng các rục chật tức liêng phào tu rực tu xôn ra sắp khâu chân bà đại ca phạc đô phát nắp cầm đực dương chụp khỉ xa chết mây mà đòn tiệt nơi thằng ngày khỏi tam tê và lý nâng máu đỏ đại xôn ọc cún xôn chùm riêng lý riêng trầy xưa sợ đầy